Tua dan ci. I share pak phot leng maw. Live ta. Share pak phot leng maw. Hi Google Lens, hi Google Meet pen tua dan ka maci kai ve. Ayang bel ahi na khat om hi lo. Minimize. No. Ayang tu. Na maw. A maw nge dit na. Nge dit na, nge dit na. Sa ka ngah luai. Na pan khalo a khai. Ke hong ta ni. Cha sung. Sunga. Hong ta ni, hong ta. Khai. Okay. Share pak lang. Okay. Yo, mi na mu thei nang hi, Viva Podcast pan live ni lo i chang ba mi na mu thei nang na share nom kha le ni na share pak lai bo mi na chang na mi tu chang na live session te tam song ni ma. Kha zong ho na gen nom ka mo e. Na pen kitek thei mah ta maw. Okay, pakhat in a hello. Aw kizak le zong, bang a le na aw, bang a le ka aw kizak i cia kipan ma pakhat ang comment sim le va ma. Ang pakhat. Chang na ong sak pen hello ong ci sak la chang ma. Na, minute 5, minute 1 lang khong om lai na ma pakhat ni ngak kawm na kipan pai na lo na pakhat sa pak ni ma. Podcast panin ah na mang zong pak lang. Na mang zong pak lang te lang tek thei. Ka ciang i pen live a 10 minute long cing to tai na. Thumbnail pen ka ci kipuah ni hiam? Na dawnna khawng zong om le zong teng ciangin ah comment panin a kidong thei ding hi ci kha zong maw. Hong gen khol ung ei. Ok, comment bang om kei na lungdam hang ei guai. Na hi pen Viva Podcast pana live masak ci ni maw. Live masak hi ei ci a masa nong gen phapha nuam ing ei. Ina pai le. Ani na ken nong en pak lai nang e. Ok. Ok. Ina mi 50 cin lian ciang kipan ni maw. Mi view 47 hi lai. Ok. 47 hi na. Ok. 50 cin lian ciang kipan lian ding. Ok. 49. Ina a lemte na a lem le hi pen om mengmeng lo ding ei ca maw. A lem thei le hong share sak le cin maw tua khat zong hong khuhna hong ngen nuam ing ei maw. Ina bang hiam cih leh ding ciangin a live section a maw tua gentehna hiah i lai gelh pa hi le pen i vek a hong theihsa hi na, bang a le lungsim lam tawh kisai a man thu tampi tak ama i gelh khia dai zongin ama kan khia thu tampi tak a om ahih ciangin in tua tawh kisai na ding ciang tua hong en lote na mamang na kisam ding ina gentehna a dong nuam bang hi leh cia kipan maw ina tua ciangin a muh theih nading un share kong et bel kei dong kisuang ing a hiang ina a lemte na maw hi live sung ina ding ciang ina live man ciang na share pen na phiat kik gel na work na omsak nuam kei na phiat kik la sin phamawh lo maw hi live sung ding hi maw. Ok. 50 val tai manin lungdam mahmah ina. Tulaitak a ong en li share na meksak pak la cin maw. Ok. Tua ya cin ina. Tua le pai ina. Ok, lungdam ei sanggam tuni hun nong piak thei. Ok. Zani tak bang live ka ne ciang a tuni tak bang na live hun ding khawng a bang a schedule bang ni le cin tua bel ong susia kha tua kibang nge. Ok, tua le thu dang nang i pai mai na Korea pen bang kum khawng a tung? Korea ka tun bel 22 maw, 22 September khawng maw, tun kum 4, kum 4 lut ding ta, sawt ta maw. Ok. Kum 3 lang cing kin ta ai. Korea le bangci na sa nop na sa ia? Korea mun khempeuh bel a nopna, a nop lohna zong om kawikawi. Leitung ai ciang maw, ton khawng tawi kia, ton khawng tawi. Nop na sak nam kigen ding hi leh. A nop lohna om le. Nop na sak nam kigen sak ding hi leh. Nam thum hong gen lo ci leh bang pen na gen tam? Nop na sakna bel ei Kawlgam ah ngah lo teng i pah lo diam le. A wifi ka la kipan. Transportation khawng a kipan safety mahmah zong e. Tua te khawng zong nop pah maw. Ok. Tua le, tua tawh kisai na thu dang dang zong pai to nawn kei ni na. Nop na sakna hi, ken ka ngaihsut ciangin a khat hong dong pai ning ina maw. Tuni tak beng free talk ina hi, daipam tawh kisai, laibu tawh kisai free talk na a pai pian ding hi na, na nai lo, na na zong i bat le ban khan ina maw. Ina, hita dong dong nop khat pen. Gentehna ina tua daipam laibu bang pen. A kei leh, nat nai lo natna. A diakin a daipam laibu bang ci phot mai. Tua laibu bang pen Korea pai lo hi lecin gelh kha na ki-um hia? Tua nat nai lo natna pen gelh kha lo mai thei tang maw, hang ina. Hih pana experience zong tampi tak om veve ciang a maw. Tua ciang i taka i ngaihsut dan le inn lamah zong tua dang hong kingaihsun kha khol lo mai ciang a. Lam khat om khol lo mai thei maw le. Lam khat pana pen daipam i hih lam zong kithei lo. Inn lamah pen. Daipam. Daipam le daipam lua yang a kithei lo. Tua dan, tua dan hi pian mah maw. Daipam hih lam bel kitel man a hiang a lai a gelhkhiat ding bel kingaihsun masa khol lo mai ve. Khat, a masa ka gelhkhiat ciang a tua ka gelh kik ding pen hong suak kik zaw. Tua dan pian zaw ve maw. A masa pen nat nai lo natna pen a lei kha dan hong suak pian zaw ding ngai ve. Ok. Ena, bang a hi question hong dong kei hiam cih leh kong dong na ham pen. Korea khawng ahi zongin ah Japan khawng pen bang ci ding hi a, nampi le namneu ci a kipan e. Amau mahmah zong nampi le namneu ki-en neu uh, kideidan uh. Tua ciangin ah gamdang mite limlim gentehna in ah amau sanga a sang zawte hi leh bel nakpi bawl uh. A dang a amau sanga gam niam zawte bang hi leh neu muh uh. Ahih kei leh a simmawh bawl uh. Dai, bang a leh dai pam tangsak uh maw. In ah tua pen a hang mi kim bel hi lo. A hang a huampi a bang tua dan tam zaw ci ni maw, mi a it mahmah le hehpih mahmah bel zong om. In ah tua ciang a kideidanna a tam mahmah, leitung a pen kideidanna a tam mahmah na mun pen Japan le Korea cih bang a pen na om maw. In ah tua a list bang na om ahih ciang a kei ngaihsut khat pen a zenzen in Zogam lam dai pam bel tang lo, dai pam bel kitang ding e. A hang a Korea na tun ciang a pen tua pen na sa thuak zaw deuh leh, a kei leh tua teng ah Zogam bang hi leh dai pam tang lam zong kithei lo e, bang hiam cih leh i haksa zong i vek a haksa khawm bang lo le. Kideidanna ci om neu cik bek e, zong kilang lo le. Mi zong ei dong dai pam sak e, dai pam hong tangsak ei, en zong mi dai pam tangsak zel e. Korea lian a pen ei i veng, ei kitheih ngei zot lohte kiangah ahih ciang a, tua teng na tun ciang a tua na feeling in a zong tua pen hih laibu nong gelhkhiat ding pen tha hong pia leh laibu hong gelhsak ai tam ci a kei um mawh pong hi ei maw. Okay. Tua tawh kisai behlap lo om dia. Tua tawh kisai bel dai pam tangna kineu koih nopna ci bel a mun khempeuh a om lo tham maw. Ei mi hih teng pana i Zogam ahi zongin a ei mite omna tongtong lehgah leh ting leng pen tua a dai pam zia ci ding hi a, a lim le melte pen kimu mahmah ci ni. Tua ciangin hih takah zong ei Korea om in a, ei le ei amau lakah dai pam tang kisa manpha kisa lo dan a i kingaihsut kawmkal ah amau Korea te ahi zongin a, laitak semte bang le amau zong pen ua nitum gam lam a US khawng a va tun tak ciangin a, dai pam tang na kisa veve uh e. Cih nopna amau zong pen a khangto mahmah, pilna lam ahi zongin a, siamna lam ah zong pen leitung level hi na ti, tuate na leng zong pen gam mun dang tuamtuam tun ciang dai pam tan zia khat na nei veve uh e. Tua ciang a, tua in a bang a khem cih leh, ei bek zong dai pam tang hi lo mah le, i en mahmah, nam lian mahmahte, mihau mahmahte zong dai pam na tang veve uh. Ahi zongin tua dai pam tanna pen nam khat le nam a kikal bek om lo ne, minam sungah zong om lua, minam kibatpihte mah le, Zomite le i Zomi sungah zong om, i khua sungah zong om phial e, i tual sungah maw, tua i mahmah napi in a, mun dang a lian mahmah, a zai mahmah, space ko mahmah munte ah zong pen hi a, tua i mahmah munte ah tua dai pam zia amah i a lungno khat bel om veve ci khat, kei bangin mu maw. Tua ciang a tua teng zong bang ai a, speak out ci phial ding hi a, tua teng awareness kawm pian dan a pho la khen om in a, tua in a hong tasawnpi pen maw. Okay. Na aw kiza pha lo ci, audience lam panin a tawmcik na mix, tawmcik na mix tam. A tamzaw in comment hong gelh in maw, tua na aw khat nong puah pak dia. Tuna kiza ta tam ka ci den den a, pen ka AirPod tawh hi na maw, tuni la. Microphone tawh hi na maw. Den tawh hi na. Okay. Tua le na et kawmkawm in a ken hong dong lala lang maw. Ina, tua le kiza tai. Ya. Kiza tai, kiza tai. Tua le hih daipam tangna cih pen Zogam ah na om lai in a tua daipam bel tang mah ing a, tua na phawk kha ngei a, daipam na tang lam. Ahih kei leh mi na tangsak khak khawng zong om ding ci mai ni maw. Tua dan khawng tua daipam tawh kisai in a Kawlgam ah na om lai limlim in a tua lungsim pen na nei kei ngei khin a, kei pen daipam hi ngei ci gentehna in a tua khatte bang daipam min tangsak ahih kei leh daipam tang kis, daipam na tang mahmah hi a, tua daipam a tang lam zong kithei lo in a bang ci ding hi a. Mun khat a om khinkhen ziau e. Kei bel tua dan tua dan ci om khol lo e. Ena, ka ci zang nang bang 22 ma Kawlgam ah na om lai in a tua daipam tang hi ngei, kei bel daipam, mi daipam tangsakna thuak hi ngei. Tua dan ngaihsutna na nei ngei a? Tua dan a ngaihsutna bel om lo, ahi hangin a simtan bel na thuak khin mahmah mai thei maw. Ya. Cinomna, tua dan ka gen tak ciang bang hiam cih leh, tua hun lai zong kei a na daipam tang mahmah khat zong hi thei. Tua ciang a langkhat ah midang khat pen daipam tang khat mahmah khat zong na hi mai thei. Hi mai thei. A hiang tua pen daipam tang na hi ci-in ah na phawk kha lo khat zong hi mai thei. A hiang in ah a teisa pen pen ah bang hiam cih leh Kawlte lak khawng ah gamvai zia khawng i ngaihsut tak ciangin bel tua khat om veve maw. 100% in ah daipam tang na hi i cih lian lo hangin ah i hamphatna i ngah lohna, gentehna Khristian i hihna hangin ah, tangpa i hihna hangin ah, ahih kei leh khuaneu paneu khangkhia Kawlpam i siam loh man cih tuamtuamte hangin ah i daipam tanna bel om tham e maw, om tham mate. A hiang ei le ei pen hih zah takin ah ki awareness ngah zo tak nai lo mate. Tua hi in, lai zong tuamtuam sim ta lo tham lo nek tek khawng i tun tak ciangin ah tampi tak kiphawk thak kik in ah, ei minam dangte lakah daipam tan mah bang ei mi sungah zong tua dan idea na tam mahmah mawk ve ci khat bel ngaihsutna tampi tak kidevelop to maw, tua teng kidevelop to mang suak ve. Tua teng khen to ciangin ah laibu ang suaksuak mai ve maw. Tua teng, idea. Tua teng, ya. Okay, hih tengah zong ong na khat ente a dingin ah daipam cih i gengen laibu zong hih tengah highlight koih pak ning maw. Tua kha zong a ding ciangin ah kimu nuam kha le hen ah. Okay. Ina daipam i cihna sungah pen dinga ka gengen uh daipam. Daipam laibu i cih pen kua hiam ci, bang hiam ci, kha kha ma. Ka screenshot na pen kia ka. Na kha laibu pen. Laibu pen. Ka ken koih kha ka le. Okay. Lim pak kei na. Ong thei siam un la. Kei ging pak kei na. Daipam laibu pen hih comment ah zong tua man ong khak ning ina maw. Ina daipam laibu i cih pen koi bang pen hiam cih pen comment ah ong gelh nung e ci khat maw. Tua khat ong gen pak ning e, comment ah. Tua kong gengen uh daipam laibu pen a thei lo zong om kha ding hi ciang a. Comment ah ong khak pen a hi a. Okay, comment ah ong koih ve, ken nung phin leng maw. Ina, dinga kei bang tua na gen lian a ka phawk khat pen bang hiam cih leh, a poi mahmah pen ei pen mi in ong, ei pen mi nenniamna thuak e, a hiang a, en ahi ding mah sa sa e. Tua ong nenniamna hang a, bang ci ding hiam, mi ong nenniamna, mi ong zawnsakna, mi ong daipam tangsakna hang a pen ei pen mi mai kiphul ngam nawn lo. Gentehna nunga bang hi leh, ka bang a, ka life, ka gen dan a, gamdang khualzin khawng zong e. Ei le ei thei gige napi in a kiphul ngam lo limlim e. Tua pen bang hiam cih leh, mi ei mite ong en neuna zong ong en neu zong om takpi mah. Tua ciang ei mahmah zong mi kiphul ngam nawn lo. Tua i ong kipatkhiatna pen ong ki-en neu ngei na hi lo a. A hiang a tua pen en ahi ding mah sa sa e. Ei khawng, tua dan khawng te ding hi kha ngei. Ei kupai sipuai sem ding nam hi kei ding ang aw. Ei pen gamdang khawng ah sangkah ding, sangkah zote ding hi khang. Ei pen mi mai a thugen ding nam hi kei ding ang aw. Cia kei pen i nu le i pa mahmah in pen i hihna dan khat ang, i daipam tangna pen i hihna dan khat ang gen e. Tua en zong tua pawm in a mi mai kiphul ngam nawn lo. Ina, deng na cih dan a gamdang bang na tun ciang nang tua teng pen nang lettui a mung ngiat in a, kei ung mawh Pasian zong kisam sa in te i mi sung a dingin. Tua ciang a, bang a le, phawk in a, tua pen kiphawkna khat nen laibu tun bang sim thei ding om in a, tun khangnote bang hih teng a live hong ente bang in a, hih daipam laibu pen tua kong kikupna sang un a zong nakpi tak manpha ding maw, Kawlpi bel hong tung zo nai kei in a, lawmte nung a sumbawl kipat zia laibu ka tho a zong hong kigen pen bang hiam cih leh, Kawlpi pen meh bang a zuak bang hi leh a tawpna hong kikoih den ci e. Gentehna, letcian, zuak ding teng i zuak khit ciangin a, van cian teng maw. Tua teng pen Kawlpi hong tungsak ing ci e. Tua dan khat bel hi sam kei ina, hi sam kei ina maw, tun bang ei bang online pan ina. Nak lah kei hang ina, mi a sim khin zong na om ina. Daipam laibu hong tung ding zong nak lah mahmah ciang gen na mi tua le. Daipam laibu gelh ding. Laibu in gelh ning ei ci na gelhkhiat ding a, na gelhkhiat hun hi lo, na gelhkhiat ding a, na khentat hun pen bang hun khawng hi dia? I theih khempeuh laibu kigelh lo ei cia maw? Laibu ding a, gelh ding a ka khentat bel bang hiam cih tua laibu, ka laibu masa na nai lo na na kong gelh khit ciang a. Tua hi, a Daipam laibu bang bel, idea om tham le lunggulh mahmah ahih ciangin ah. Tua tungtawn in ah, tua le zong hih thu pen kisam sa maw, kei theihna ciang le kei theihna ciang tawh kisam sa, ei tual sung a dingin zong kisam sa. Bang hiam cih leh, tena cih dan ah, minam lakah Daipam kitangsak in ah, i om laitak man ah, tua lungno pen ei mi sungah zong om lo ahih ciangin ah, tu laitakin ah, i kilen lohna, i kituak lohna te zong ngaihsun leng khat le khat i kidaipam tamsak nopna, a lai zong i kituh nop tuan manin ah, tua in ah tampi tak nawl khin lopi ding te kinawl khin kha zong hi mai thei tak. Tua ahih ciangin ah, hih pen tu laitak ei issue zong hi kha mai thei ding ahih ciang cih ngaihsutna tawh khensat maw, hanciam in ah, tua ding a kisam lai pawlkhat zong kan leh sawk leh. Tua hi ziau tua laibu ka bawl masak khit sawt lo hi pah maw, ka khensat pen maw. Tua le laibu nong gelh khiat ding ciang a pen tun tua thu bel na lungsim sung om ta, a contact bel om khin ta, a contact, na gelh ding bel om khin ta. Tua khit ciangin ah tun gelh ding hi ta in ah, tua le a dihka pen bang hiam cih leh a title ding, Daipam cih kammal maw. Title. Daipam cih kammal pen kei bang Daipam ah cia kipan nidang beh i neu lai, hang a khiatna kibang lo e. Daipam ah van koih ngei cia kipan dai khawng beh kigengen napi in ah, hi dan a Daipam tangna, Daipam tangsakna cih khawng pen kei bang laibu nong bawl ciang a, oh, hih zong ahi mah ve cih khat om ahih ciang tua na book title i, tua na laibu na man, na lai gelh ding teng na man khit ciang a, a title ding ngaihsun pan maw, ahih kei leh a title ngah pah in ah tua ciang a lai gelh maw cih khat maw. Tua na ngah dan le na gelh dan koi ngah masa zaw, koi dan a ngaihsun cih khat maw, tua gen diau le. Laibu bel ken ka gelh ding ciang a, a title ding khawng zong ngaihsun pan, tua ciang a content ding khawng zong maw. Tua tungtawn a, lam toto sawk ve, tun tua Daipam bang le ken, tung a bel a Daipam zia khat bel ka lungsim sungah om khin in ah, ahi hang ka thulu ding pen Daipam cih lian ding bel a khensat masa hi lo maw. Ahi hangin ah tua Daipam tawh kinai gentehna ah Daipam mipa i cih leh Daipam panna cih khawng ahi zongin ah, kidaipam bawng a cih khawng bel, tua teng bel khilsuk ding bel in ah. Tua teng tungtawn a ka content ding khawng a sungah ka hel nop thu le la teng kaihawm sawk ve maw. Kinopna Daipam i cihna, dena na cih dan kei ngaihsutna le Daipam pen a thupi pha lo mah de, Daipam, dainawl pian, gentehna en, Diamond Book One bawl ciang a i huang tawh kigamlat thei thei a kibawl se maw. Tua pen, ei ngaihsutna bel a thupi khol lo e tua Diamond Book cih pen. Kinopna ei inn tawh kigamla ding, i huang nawl penpen hi ding. I huang nawl penpen mun ahih hangin ah i vengte tawh kinai kik kawikawi e. Tua ciang a langkhat ah tua Daipam a om tua Diamond Book pen lah a thupi mahmah hi zel e. Kawlte bang hi leh ei inn ta ci zaw zel e maw. Ei ngaihsutna bel thupi lo tawh kilawm, a pen thupi lo. Tua ciang a, i Daipam cih pen, i ngaihsutna a thupi lo tawh kibang hangin a taktak a pen nak thupi lo mahmah. Daipam panin zong nung a ka laibu tangkona ka gen dan om mah bang a, hih Daipam dinmun te a thupi lo ahih kei leh a kinawl khin penpen, a kipampai penpen dinmun hang ahi hangin ah, tua mun panin ah na hoih kisem thei tete. Tua khat gentehna, tu laitak a, a minthang bangmah, England bang Joshua Van te khawng leitung ah hi zawh tawh minthang na pian, ahi hang kipatkhiatna pen refugee hi a, Malay khawng pan hi lele maw. Cinopna amah pen thupi lo bang lo ci lo in ah, a kipatkhiatna pen tua zah ta, a nasia minthang pan ang kipan hi zenzen lo e. Daipam dinmun, refugee dinmun pan ang kahtung kahtung in ah, a tawpna, leitung level ah hong gualzo e. Tua lai ciang a, Daipam, nong dot nang dawng kik ding leng pen, tua Daipam a laibu, a thulu, tua ka zat lian Daipam a suah nai lo hangin ah, tua idea tawh lam toto in a sungah ka gelh nop thute, tua teng hong pai masa in ah, tua tungtawn a ken, a dang research zong, tua ciang ngaihsun kawm maw. Tua teng khil suksuk, khil suksuk sa ve. A title ngah maw, tua pan a? Title. Title. A title zong pen. Bang hun ciang ngah? A title. A title zong bel ken a tunga a daipam tawh kisai limlim bel a title dinga ka guan sawm pai. A hiang ka zat zia ding thei tha lo e. Gentehna daipam tanna ci ding maw, daipam mipa ci ding maw, ahih kei leh daipam ci ding, tua thu thum om e. Ka innkuanpihte, ka ute, i zang ka pate kan telsak in a tawpna, ai daipam le tangzang pen le lawh nop, tua ciang tel nop pen ci khat amau i voting tawh, tua khensa suak ve maw. Tua tungtawn a daipam pen kipsak in a zang suak. Ok, ok. Lungdam ei leh. Ok. Tua sungah thulu bangzah bang guang ni a, tua tengah? Tua sungah bel thulu kua maw. Thulu kua. A thulu teng nong simsak bek thei tam maw? Ya, nong sim ni thulu. Kua laibu ngah na lo pawl in a, ka zin uh khong mahmah i ciang. Ok, ok. Ya, laibu ngah. Ok. Nice. A thulu teng, a thulu kua hi na, a thulu masa daipam tanna maw de, daipam tanna, koici bang hi daipam kitang hiam, ci tu kei pai, tua ciangin daipam thak, daipam tanna pai daipam thak. A thulu thumna, ei pawl, amau pawl, ei pawl le amau pawl. Tua ciangin a thulu lina, pawl sung daipam, ei biakna i pawlpi sungah daipam om thei, ci thu maw. Kipawlna sung, tua ciangin a, sung maw? Daipam, ok. Tua ciangin a daipam le lungsim cidamna ci khawng thulu ngana maw, tua daipam le lungsim cidamna. Tua ciangin a thulu gukna, topic gukna, inn sung daipam, inn sungah zong daipam tanna om thei, daipam kitangsak khinkhian om thei. Ya. Tua ciangin thulu sagihna, Khristian daipam, ei Khristiante zong daipam kitang thei, tua bek tham lo ei Khristiante zong biakna dangte pen daipam tangsak thei. Ci, tua ciangin a thulu giatna, tual sung daipam maw le, ei i community sung ci ding hi, tual sung maw, ei minam sung, ei khua sung khawng a kipan. Tua ciangin a thulu tawpna hi le daipamte daipam, hi daipamte daipam hi le ka meng message pi maw, a tawpna ei gamdang mundang ah mi lakah daipam tang, tua ciangin a ei tual sung zong i daipam tangsak tanna, na sia mah ei zong in a ei te in a tua bang dinmun i tun laitak i etteh ding pen daipamte daipam hi Jesu etteh ding. Bang hiam cih leh Jesu pen ei leitung mite sang na leng in a daipam tang zaw. Tua pen daipam i tan mahmah laitak i etteh ding. Tua ciangin a langkhat a midang khat pen a daipam tangsak i hia leh a kiliansak, a kinampisak, a kiphasak khat i leh Jesu mah etteh ding. Bang hiam cih leh Jesu pen leitung vantung a neipa, kumpi ti khempeuhte kumpipa hi napi in aman a tualnem penpen, a daipam tang penpen mite pen huai in a pom in a lamsang in kithuahpih, an nek khoppih lai. Tua ciangin a eite i etteh ding, i tual sungah kilemna ngam theihna ding, i kipumkhatna ngam theihna ding pen Jesu mah etteh in hi leng tual sungah kilemna khantohna ngam thei ding cih tua pen ka message pi hi na, ka thulu tawpna zong hi pah maw, daipamte daipam. Ya, tua pen ka thulu. Ok. Laimai bang bangzah bang ei diam? Ya, hi tengah ong ente bang amau zin khong mahmah ding uh ciangin a. Laimai bangzah pha diam? Laimai lian pen 143 pha maw. Ok. I daipam laibu lian. Ok. Tua hi na, laibu min pen daipam. Tua khit ciangin a, daipam. Title pen maw hi, bang a leh hi, a sungah thulu pen kua om? Thulu kua om. Kua om in a, laimai pen 140. 43. 143. 143. Hai na. Tua ciangin a hi tengah kong gen nop khat pen bang hiam cih leh hi tengah viewer pen maw, zing ciang en ding te zong, zing ciang en ding te zong, tu laitak en ding te i theih ding a pen. Laibu sim ding bang Zomite sungah bang a tamzaw pen Jubilee laibu ci khong e. A tawmtawm mai ciang zong busa e. Tua ciang nang lai sim zong a lau zong hi mai thei ding. Ina hi tua daipam laibu pen kei bang ina tampi tak sim ding thang pia maw, bang hiam cih leh a thu a la na thei nai kei zong ina lai a khangto nuam khat na hi a, ai kei leh mi mai a phul nuam ngam nuam khat na hi a, ai kei leh lungsim lam tung kisai na theih nop, ai kei leh nang mahmah zong khat vei ciang na lungneu, mi lak mi phul ngam lo, mi kawm kai zong gentehna in a pawlpi sung veve a pawi thupi bang om ciangin a mai a pai ding khong kici leh zong nang pai ngam lo ci khong maw. Nang dinmun ah mi na phul ngam lohna vai tampi tak om a, tua a phi na theih kei leh pen ci ni maw. Tua nang i thuaknate na theih kei leh pen, na theih nading a hih daipam laibu na sim lecin laibu dang na sim nai vet kei zong ina, bang hiam cih leh laimai pen 143 bek hi na, ok, nang ni khat a man ding e. Hun ngah mahmah lecin nai 3 sungah zong man ding ua, lai sim cil, lai sim cil ang nai 4 sung man lo ding nai ve. Ina hih laibu pen a sungan pen nang le nang kimu ding nge, gentehna ina, denga i gen pen khat i gen kik kik leng, Zangkong bang i tuak cianga, banga Kawlte kiang va pai leng pen i Kawlpau theih loh pen ei kingaihsunna Kawlpau siam kei tak ei ong kici ding kingaihsun pai ina pau ngam lo pai e. Ai a Kachinte khong leuleu pen bangci amau pen daipamtangna zong na om ding, ei sanga pen tawmcik a daipamtangna pen a lungsim pen na om khol nawn lo ina pau siam het lo napi in pau a gentehna DD Burmese bang thei ding i ve hi tenga, en leng DD Burmese vlog bang en leu cun tah le tah zong khen thei nai lo i tu donga tah le tah zong khen thei lo. Ai nga amah pen Kawlgam ah pen influencer masa pawl hong suak e. Min zong ci e maw, min zong ko ngeingai e. Ai nga man bang ciam ci le ka piak nop message pen tua a kisam, ka piak nop message a kisamte kiangah tung dingin amah a tel ding thupi lel hi. Kei pen Kawlte hi lo kai ciang ka Kawlpau a tanpi kei zong phamawh kei ci. Ai ang ei sung veve a zong pen ei mi kheng mai zum hi lo. I ngia i lawmte khat Kawlpau hong pau ding a tanpi kei le i hong a tanpi hi tuan lo e. Va ko bawl pai ciang amah pau ngam nawn lo e. Ka gen nop ah tua dan a thuak toto khat na hi hiam. Maw. Gentehna pawlpi sungah gen, kikhop khat om e. Kikhop khat om ina nang thungen ding kisam vat, ai kei lasa ding kisam vat e. Ai kei nang le nang a dang hong sawl nang le nang kimeihset ding nang hihna, kei ka min pen Gracian hihna, kei tu laitak tua sem ing ci nang hihna hong kigensak ciang nang gen ngam lo e. Kuamah la bangmah hong ci ding hi lo. Tua dan a nang le nang pen a bang a le hi dan a om cik mi khat na hi a, mi mai a phul ngam vet lo, a pau ngam vet lo khat na hih leh pen na hihna taktak pen bang hanga hi dan hi na hiam? Bang hanga tua dan a om na hiam? Mi mai phul ngam lo na hiam cih a khiatna na thei nop leh, tua dan na hihna a hang taktak na thei nop leh pen hih daipam laibu pen simhuai hong ci nuam kai ve. Ina, aman research tampi bawl ding ina. Ei Kawlgamte sanga zong, Korea khawng a zong tampi tak, daipam tanna zong tampi om ding. Ina, amau pen daipam a tang luatna uh thei ca amau bel, tampi tak, a siate zong sia vet, a hoihte zong hoih kik vet. Ei kiang pen i hihna zong kithei lo i cia tua na theih nadingin pen hih daipam laibu na simin. A yang ina khat ken hong behlap lai leng. I lai gelh pa pen ei ciang dong nuam lai ciang ina. Tua daipam laibu na sim ma ina. Nat nai lo, nat nai lo na sim le cin. Bang hiam ci le. Episode ina. Amah lungsim lam tawh kisai ciang a i pen. Zomite in i lungsim pen awlmawh kha lo e. Awlmawh kha lo i ciang a gentehna mi kiang pai ina. Na vengte kiang hawh ina. Note ngel thu gen leu cin phamawh lo e. Gentehna kei bang ya U Khual kiang hawh ding. Ya U Khual kiang hawh ding ina ka hawh ciang a pen U Khual thu gen ding maw, kei thu gen ding, kote ngel kimu ina, kote ngel thu gen leng phamawh lo e. Na veng ua nang tawh kisai vet lo khat gen na hi ve, tua pen a taktak a nang natna nei gige. Na lungsim na natna nei gige cia kipan natna a na tuat loh pen nang natna nei gige nong na hi maw. Tua ciang a hih daipam laibu na sim ma pen natna lo natna pen laibu na sim ding ina. Tua hi ciang a hih na sim ding. Tua kha zong gen dong ngei bang hiam ci leh ka lei zong pen a step, a step a om ina, step 1, step, i suan masak ding, i suan lo ding, i suan tawp nading pen kal suan sawm leng pen zong kigin ding, a khiatna zong kithei lo ding. Gentehna tangthu bang hi leh, a patna gen lopi a tawpna ngai le cia khiatna thei lo ding e nang. Ina, hih teng e pen a kizom hi na. Tua kha zong ken a ngan thawn bang ngei maw. Ina, tua hi leh, ei Zomite sungah, maw, tun dotna hong pai in cina. Ei Zomite sungah, daipam hihna ai kei, daipam tangsakna ai kei leh, i khantoh theih lohna pen daipam tawh kisai ina, nang na research ai ciang ina, tua tawh kisai ina, bang daipam hihna mah tam pen ding hiam? Koi lamah daipam kitang pen hiam? Maw, koi lamah daipam kitangsak mun deuh hiam? A mun maw, gentehna bang pawlpi ci le cin maw, no pawl ko pawl cia kipan om ding e. Ai ina bang thu lamah, ai kei leh, bang lamah daipam tangsakna pen kitam deuh hiam ci khat maw. Pakhat, nang i muhna ngawmsat le cin. A tam deuh maw. Khenkhat zong bik veve maw, tua na bang ci le. I daipam tan zia bel tampi tak om e. Tua ciang, mun khempeuh zong om phial ci nei. Ngen deuh na, ci deuh pen ding gen leng pen. I mi sung bang hi leh, gen mai ni na, i muh dan hi lo ve na, a man le man lo lo kha ding. Bang hiam ci leh, tung gentehna na, Kipawlna khat om dingin tua kipawlna ah makai kiteel ding ci nei, makai kiteelna sungah pen a kiteel thei ding candidate zong pen a pil tingteng, khangno tingteng zong om kha ding ci nei. Ahi zongin ah tua mun ah pen en i zat theih thu in bang hiam cih leh a kilawm a kituak zaw cih dan kilang thei gige maw. Ahi hangin tua a kilawm a kituak mipa in ah makai sem dingin ah kipawlna pen hong khangtosak ding, hong khangtosak lo ding cih pen ama khan om lo e. Pawlkhatte bang kum ham khin, kum tam khin in ah bangmah zong sem zo lo nawn lo, tua ciangin ah technology khantona tawh zong trend zui zo nawn lo ci ni. Bang hang tua hong gen hiam cih leh tun leitung ah phone mani minthang mahmah, nidang a 2010 ma khawng a minthang mahmah pen Nokia hi in. Ahi hang tun pen tun kidawng mang ngiat lo, a min zong kiza nawn lo, thei lo tampi tak om ding ci ni khangthakte. Bang hangin tua hun khat lai minthang mahmah phone company pen tun ciangin ah hong bei mang hiam cih i ngaihsut tak ciangin ah pen hih leitung khantona a trend zui a amau na kipai thei lo, na kilemtuah thei lo ahih ciangin ah. Tua hi in, tua mah bangin ah ei en zong i kipawlnate sungah khat vive tak ciangin ah a mi khempeuh, kipawlna khempeuh bel ki e. Ahi hangin ah pawlkhat pi ah mate a kilawm cih leh a kifit mahmah mate kipawlna hong khangtosak ding, hong makaih zo ding khat a om ciangin ah tua pen a mun pia lo zaw in ah i daipam tamtak khak ciangin ah tua in ah tampi tak hong i khanto nading tampi tak hong khak kha ahi tak maw cih kha pen a ngaihsut huai mahmah thu hi sa hi. Tua pen a diakna thu bek hi lo, i gamvai ah i community base kipawlnate zong maw tua khat om thei gige sa hi. Tua pen kei ka muhna zong hi in ah tua ciangin ah pen a cih dan in ah a bawng a nei pianten zong a nei lote gentehna in ah ei khualam ah khang khilkhial dingin ah ei hong langthang ding a kei leh hong pusawn ding, i nung pan ah hong back support ding pen kuamah nei kei leng pen a kuaitu ding hamsa mahmah e. Ahi hang pawlkhatte ciangin ah amau a nung pan ah support ding pi mahmah ciangin ah gentehna mi nih tawh gentehna khat pen a nung pan ah support ding nei mahmah. Ahi hangin ah amah pen a khat pa sa na qualify khol lo sa thei. A khat ciangin ah a nung pan ah pusawn ding nei khol lo, ahi hang qualify mahmah. Tua gel kikal i ngaihsut tak ciangin ah bang ahi a, a khat pa pen a muanhuai zaw a, a kizang thei zaw ding ahi phial zongin ah amah pen ama daipam tang khin bek tham lo a, ama i social status tungtawn ahi kei leh a pawlpi dinmun maw, a khua tui hangin maw, tuate na om khin ahi ciangin ah tua hi in tuate hong tam luat ciangin ah i daipam tangsan hang tam luat tak ciangin ah i khantoh zah ding ah a kikhangto lo ahi kha tam cih khat pen ngaihsutna thak khan lut veve maw. Yeah. Okay, okay. Lungdam ei, ina. Nang bang tua teng nong gen ciangin ah daipam bang pen ding a cih dan a, nang bang, nang zong ua bang Korea khawng na tun ciangin ah, aw daipam a kitang hi gige ta ci na phawk mah bang a. Nang bang daipam cih thu nong tangko ciangin ah bang ei bang thu tampi tak kingaihsun lian e. Hih teng ah a om khin thu tampi tak hong kihong khia lian ci ni maw. Hong kihong khia lian e gentehna in ah, tua na gen kipawlna tuamtuam. A dik a biak, ei bang Zomite bang kei bang hih Lumui ZYA khawng bek om e, siang gel leng kipawlna maw hih ZYA khawng om hi in ah, tua bek om hi in ah, a dik a Zomite hi kipawlna lian pen koi teng hiam cih leh biakinn ci ni maw. Biakna. Biakinn hi in ah. Tua i biakinn ah zong gentehna in ah, tua pen, hih pen free talk ahi mah bangin ah, ong en pen na theisiam ding kha rua maw. Ina, hih teng ah noise tam pian ci na maw. Kei kiang pen khamtung in ah, gam sung in ah maw. Ong theisiam un la, khuang bai tun guah zoi cia khuang, tusun guah ne mai cia khuang bai a ham in ah hihte bel. Ham gun kici thei lo. A ciak ziahziah maw khuang bai khawng ia, ganhing tuamtuam a ciak in ah ong theisiam mai un la. Hehpihtak in ong na ngaihsak un ci maw, tua khat ong thum nuam ing ei. Ina, gentehna Kawlpi khawng ei zongin ah, Malaysia khawng ei zongin e. En leng bang ci ding hiam. Pawlpi bang pen i kikhen mun deuhna ci ni maw. Pawlpi tam e. Gentehna Kawlpi bang hi leh tun pen hun tomno sung pawlpi khang ziahziah mai e. Tua pawlpi khan pen khialhna hi lo. Ahi hangin ah tua pawlpi bang hang a khang hiam, bang hang kikhen hiam cih i kan ciangin ah pen tua sungah pen daipam kitangsak zong nei thei ding e. Ya. Tua dan ahih ciangin ah daipam tangna pen pawlkhatte na thuak zo e. Na sel zo. Tua daipam tangna pen na sel zo, na thuak zo. Pawlkhatte tua daipam tangna pen thuak in ah thuak zo nawn lo ahih ciangin ah tangkhia e. Tangkhia in ah tuankhia. Tuankhia gentehna in ah, i ngei a ui khat pen a na khe tawh pusuak in, pusuak in ci suisui ding ne pen nang. Ahi hangin a suisui hang a mah thuak la nai lo ahih ciangin amah pen zong tai nai lo le. Ahi hangin a thuak lah mahmah ciang bel inn pung taisan ding e. A dik a zawh ngeu bang ci mai ni, zawh ngeu khawng zong tua dan hi na. Inn pan na bawlsiat lo le inn veng a na tai le. Ina tua hi ciang a daipam tanna na gengen ciang a kei bang, kei zong hih pen ka ngaihsut mahmah khat hi na. Ei Zomite pen bang a na sem khawm thei lo hiam cih leh pawl lungsim kinei. Tua ciang a te kei a pen. Kei ka khuak sung a om pen. Kei na khat pen, ka ngaihsutna pen bang hiam cih leh, Zomite na i sep khop theih lohna pen a dang hi lo in a, pawl lungsim kinei. Gentehna seminar bang va pai in a, AG te nong sap le RC te in a ngai nuam mahmah zong pai lo e. Tuiphum te nong pai lo. Genteh RC te nong sap le AG te nong pai nuam lo ci. ZBCM te nong sap le AG te nong pai nuam lo ci la. Pawl lungsim kinei. Tua pawl lungsim pen in a bang semsak zo lo hiam cih leh, na khat peuh khantoh nading ei zong a, tua pawlte makai hi leh pai kei ning ci pai e. Tua pawlte hi leh, tuate ahi ding mah hi pai kei ning ci a kipan pawl lungsim kinei. Tua ciah i base pen ka gen nop lo na biakna i ciang a. Tua biakna hi lian a i ciang a, tua biakna pan a na sep khop theih loh pen koih phot mai ni na. Tua i biakna i pawl lungsim neihna pen ngaihsun taktak leng pen ei a bek thupi sak. Ai kei le mi a pen thupi bawl vet. Ei in ki-awlmawh vet lo ei ciang a thupi i sak lo hang a bawl vet, bawl to vet. Tua pen daipam tangluatna pan a hong piangkhia meima bang hi leh hong piangkhia tua a nai teng ci ni maw, tua teng kitheh in a, a kawmkawm a meima tuamtuam om ci ni maw, om toto in a, a dam zek tuan lo gentehna pawl kitamte bang en kikkik leng kitam behbeh e. Pawlpi sung khawng a zong pawlpi golpi khat kitam leh pen tua a tam pan a taikhiate pen tam leuleu, tam leuleu, tam leuleu e. Tua meima pen pua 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 in a, tua pen daipam tanna ahi lam pen kei bang na gen ciangin a kei vei mahmah pen kei tua ciang bek a tung hi na, a hiang a daipam tanna hang a hi dan a piang toto ahi lam pen kei bang ka phawk thak khat in a, tua zong kei a laibu bel ka sim nai lo hangin a, hi bang a le highlight khawng min a lai simte gentehna ia, sanggamnu Lian maw, Lian Huai ia. Ama i highlight khawng post na khawng ahi zongin a, tua khat le nih ka muhna tungtawn panin a hi dan contact hi limlim ding hi cih, tua ciang nunga laibu honna sungah zong kong lut ciang a, aw hi dan contact hi le hi dan hi ding ahi maw cih ka ngaihsut ciang a, aw ka khuak khat hong kihong khia. Kei bang hi le a laibu hong tun a luang ka moral pen next step a tungto hi dai maw kei a ding a. Ina. Okay. Tua le kisai nang gen na nei lai a. Nang zong phawk nei beh ni te ina. Hih podcast le hih free talk i cih pen hi dan hi na, Zomi ong en ten zong, audience ten zong pawlkhat hong theisiam ta ina. Interview hi lo maw, hih pen interview hi lo na, free talk i cih kei zong pau zel ding e, kei a dong hi tuan lo. Amah zong ut le pau zel ding ina, nang a thudong penpen pau pau ong ci lo ding maw. Hih pen talk show hi na, talk show maw. Podcast i cih kidong ding maw. Okay. Nang in tua na muh dan pen gen le lo le. Ok. Tua dena na cih bel man lo maw, tun gen dena meima khat pen kilawh kilawh na cih dan a. Ei mite bang le i buaina pen tun gen dena pawlpi thu tawh gen ciangin a pawlpi thu zong tawh lang pen. Pawl sungah buaina ina, tua buaina pen en a buaina pen bang a ia, tingcha posa bang le phisin lo ina. Tua pen tonti kawikawi a tuntunna. Virus dana, vai, COVID lai dana, tua i virus kikhenna tawh kisai virus pen in tonti kawikawi in mun thak tua thak e tung zongah pen tua virus pen hong sel kik, hong nungta kik e. Tua i kipawlna thak, institution thak a zong pen tua virus hong nungta kik e ciangah kikhenna pen hong kibehlap toto ci ni. Tua ciangah ei a ding a thupi pen bang hiam cih tua kikhenna hong piangsak, kitelkhenna hong piangsak a thu pen i mitsak masiah pen koikoi a tung zongah pen tua pen hong nungta kik kik ding ci ni. Tua zong a poimawh mahmah thu khat, idea ci khat zong a ngaihsut huai maw. Tua ciang dena i gen zom kik val leng, dena kipawlna vai tawh kigen. Mi pawlkhat in ah amau i mun awn nuam lo cih zong pen ahi thei lo ding. Gentehna in ah en, ei mi a tamzaw in ah thu i gen ciangin ah ahi zongin ah, ei mi sungah thupiangte i deih lohna ahi zongin ah, gamdang thupiangte tawh genteh kha thei in ah, kha thei ciangah lah hong lem khin lo ci ni. A hang in ah i background ahi zongin culture zong kibang ngiat lo ve. Tun gentehna pawlpi khat ah pastor khat sem khat pen na kum cing ta in ah hemkhia ding ci leng zong i thei ding mah hi napi in ah, hang ah tua mun pan hong paikhia leh zong pen amah hi a nek a dawn ding zong om lo kawikawi hi ci ni. Tua khat zong hi lingleng maw. ei a dingin i nuntakna pi zong hong hi mai thei. Tua khat zong hangin ah a kici ai diam cih zong hong ngaihsut huai. Tua ciang a langkhat ah zong ei i Kawlgam i ki-ukna i khankhiatna zong lah tua dan mah leh, pension hun ta leh zong ukna la toto in, la toto in ah cih dan pian ai ciang a tua in zong hong puzapna tampi tak zong kihel kha ding a kei bang um mawhmawh a hangin ah tua dan dinmun a lenten zong pen amau le amau pen kidefend mahmah pai a maw, a Lai Siangtho tawh maw, a bang tawh maw pen kidefend mahmah i ciang a tua zong pen zong nial thei na pen a hiang a nial ngam taktak le a pau khe ngam taktak le pen kikhan mahmah lai. Pau khe ngam lai lo. Tua khat zong om ei. Hi ling liang maw. Tua ciangin ah bang la le ding a kong gen sawm khat pen, tua tawh kisai na khaw lo. Tua ai khaw dei nang zom kik lo tua. Ok. Tua phawk kik le kong gen kik ni. In, tua na gen lel le kipawlna te diak bang pen ding a ci dan a nang i gen pen ken hong gen kik hi leng. Hong thauh, tua hong thauh ka ci ciang a hong thukimpih lua bang hi leng pen bang gen ning kem ci le. Hih teng a kipawlna bang hi leh mi awn nuam lo ci ni maw. Mi awn nuam lote bang hi leh pen a man sep theih dang zong na nei nawn lo e. Ahi bek na sem thei ciang a tua i zong a thuin ciang khat ci ni maw. A yang a, tua ciangin ah hih teng a sep khit ciang a hih sang a a kaih zaw, ahih kei leh hih sang a a kingah thei zaw pen bang ci ding ia. Aman lampi mu zo nawn lo. Ciang a aman zong risk lak ngam nawn lo, gentehna hih pan a khawl ding gentehna in ah a diakin ah kipawlna tuamtuam bang hi leh, Zomi sungah bang en ziau leng. A poi mahmah ka sak lai khat a tua na gen lian pen i ngaih tua thei gige na piangin ah speak out khon om lo. Mangpa bang hi leh ngam nai lo zong hi lo. Khuan pia lo. Khat a maw, khuan kipia lo. Ya. Tua ka dai pang zong a sim ken tua khat in zan in gen hi na. Ka gen thute pen pawlkhat a ding zong thangphat mek khat pian ding ci khat hong comment, hong feedback hong pia zong om maw. Tua ciang a, a kigen pakpak lo le a kigen nuam pha lo thu pawlkhat zong ka gen om in a, gentehna pawlkhatte bang. Tua sim leng zong pawlkhatte mek khat thei ding a, pawlkhatte ding in a, muthakna tampi tak buan kha in cei zaw dai pang sung a maw. Ya. Ok. Ina, nakpi tak thupi ina, bang hiam cih leh, tun gentehna, i ki-uk, kipawlnate gen nai kei ni. Ahih kei leh, biaknate gen nai kei ni. I innkuan sung pan ci. Na natna, ahih kei leh, na hihna khat, na duh khat, na deih khat, ahih kei leh, gentehna, na nu in a puan khat hong leisak. Tua puan hong leisak pen nang deih lo, ahih na deih loh lam pen nang gen ngam lo e. Tua pen na nu ahi ve, na pianna nu e. Na pa kiangah, na pa in a tua teng hong sawl in a nang pen lau. Pa kei lau ci ngam lo nang. Cih khuan hong pia lo, gentehna nang ci lecin na pa in pai la, la om, la uai kei in ci, a yang e lau e, la uai kei ci tawh kingah lo e. Hih nga suk ziau, gentehna in ding a ci la na hih bang a, bombi khat i nu in leisak. In deih lo, a yang gen ngam lo, gen zenzen leng zong. A mawkna kingahsa maw nang hih. Teng suk ziau, hoih pen a kong leisak hi. Nang zong zo maw, hong kici e. Tua dinmun pan a i kumpi ci nai kei ni maw, i kumpi ci nai kei ni, i biaknate ci nai kei ni, kipawlnate ci nai kei ni. I innkuan sung mahmah zong tua dan a ei gen kik khuan, question dot kik khuan, ahih kei leh feedback piak khuan, dawng kik khuan a om lo dinmun pan a khang i ciang a pen. Tua in a hong cip, tua dong mah pen tun zong gamdang gentehna in a tua tawh kisai. Khangto in teh, ahih kei leh picing mahmah ta ei. Ahih kei leh hih bel, mi theisiam ta in teh, hih bel picing mahmah ta in, mi pattah nuam ta in teh, i cihte sungah pen amau thei gige napi in tuate sungah tua pen lungsang pen na gol zaw lai se ne tua pen. Na ci ding a na ci na, na bik zaw lai maw. Tedim te pau pen na hin te tua hau zan i tak a na keupih sualkhual bangin na man bik, bik ci den kei in maw. Bik mahmah ci den in a, na gen ciangin a, na gol zaw thei e. Gentehna, kipawlna khat i thanemna hi lo in a, bang ci ding hia le, ama i lemlohna khat, ama i hoihlohna kiau khat, En pen mawhsak ding hi lo in ah feedback pia ding. Mawhsakna le feedback kibang lo, i cia mawhsakna pen ko gawp e. A khiatna zong lo ko gawp, ko gawp, ko gawp, ko gawp in ah tua pen mawhsakna. Ai nga feedback cih pen ama hoih lohna zong gen in ah, a hoih lohna a hang zong gen beh. Tua ciang a hih a hoih lohna pen hih dan in hih le hoih ding hi cih a phi zong pia. Tua pen feedback taktak in ah, reaction i cih zong tua ding hi in ah, ei Zomite bang kei bang reaction video pen tam mu lo. Reaction video a kigen gen a tam mu nai lo maw. In ah, reaction i cih pen hih thugen khat pen ngai in ah, hoihsakna zong gen, hoihsak lohna zong gen in ah, hih pa in hih dan a gen theih pen hih dan hang a gen hi. Cia hih a gen pen hih dan piang thei manin na lauhuai hi. Bang a la tangmuh, tangmuh dah lo. A hang teng, reason teng, a hang teng gen to diudeu. In ah tua dan zong gen khuan om lo e. Ei mite sungah ka cinamna, kei bang in ah kipawlna bang gen kei ning in ah, kei bang khat tawh kisai, US kipawlnate khat in ah tua tawh kisai ka gen leh kei bang tua group pan a hong kilawn khia e. Ken dong e maw. Tua dan pen tua dan hi sa le a lem tam aw, tua dan, tua dan hi a hoih tam. Cia kipan ei pen discussion uh, amau discussion hun cia ciang a dun lo peuhpeuh kidong thei e. Discuss thei cia cia ka kuppih zen le pen man lian e. Tua group pan a kei pusuak hi ta, ang kilawn khia maw. In ka gen na bah. Gen khuan zong om lo. In ah tun kei bang, lam khat panin ah hih tengah, hih viewer te in ah a lamdang ngaihsun kei un la, lamdang ngaihsun vet kei un la. In ah nong theisiam ding uh ah. Tuni ah ei Zomi sungah tu laitak bang, tu laitak bang dai kik in ah nidang bang, Pu Moses Pau bang thang mahmah hi ve. Pu Moses Pau bang thang mahmah in ah. Okay. Kei muhna leuleu ah ama i gentehna in ah kammal hoih lo tuamtuam a zatte bel ama i ngeina khat ci ni maw. Ama zatzat khat ei manam pusuak kha in ah. Ai nga tua pan a ama gen thu tampi tak zong pen a hoihna om e. A manna om e. Ai nga ding a kammal hoih lo a gen teng hi in ah. Aman hong gen ciang a kei bang sia pawlkhat ka muh pen, sia pawlkhat bang tun min heh huai mahmah ciang outline hong la tangtang e tung. Kei bang sia pawlkhat ka muh pen maw. Nidang a sermon outline la ngei lo te in ah. Bang hang ciang a gen khempeuh Pu Moses Pau in ngai ciang a, tua tua kawk kik lian e ciang a man lo teng kawk kik lianlian e ciang tun pen outline la, outline sermon le Kha Siangtho makaihna, maw, Kha Siangtho makaih in te cih ziau hi nawn lo in ah. Outline hong la tangtang in ah tua pen i khantohna khat hi pai hi a ci lai ka hi ve. In ah speak out khuan bel kipia lo, a yang a speak out gen khia. A yang a bel ding a kammal hoih lo tuamtuam, hih a zummawh tuamtuam a gente pawl bel, lam khat ci ni in ah, tua dan a kei bang mu ing ei maw. In ah tua tawh kisai na zong gen na bang diam maw, tua kikal in na ngaihsut bang diam maw, hih daipam lungsim. Tua te khawng daipam mah hi ei maw. In ah a kikum toto hi ang ei. Okay. Okay. Tua tena ka kong gen sawm pen bang hiam cih leh, kipawl ngai lo pawl pen zong pen tun, business idea tawh gen kik leng pen company dan khat i ngaihsun leng pen vision le mission kibang kai le leng maw, i tup i sawm pen kibang kai e. Tua ciang pawlpi ci leng biakna ci leng pen ei Zomite ding a lian pen a sang pen le, mi nguai zo pen dingin a yang tena ci dan a pawl in a hong khen lo ci ni, ko pawl no pawl gen tena nung a ka laibu pen bang le ken, Tedim lam a zuak ken a pawlkhat ten a kua gelh kua pawlpi hiam ci khawng na dong pau e. Ci nopna tua dan khawng pen, na bei san, na bei nai lo ci ni. Tua i pawl in a hong khen lua maw le. Amau pawlte i sin cin le a hoih zong a hoih kei zong pen na lei kha mai thei. Amau siate i gelh a hoih, a hoih kei zong na lei kha mai thei. Tua mah bang a amau i siate i thugen hi le pen a hoih na, a hoih kei zong share kha mai thei ci ni, Facebook maw YouTube ah. Tua hi in ah i pawl in ah pen hong deidan lo. Ahi hang in ah tua pawlpi ahi Christian te a ding bang hi le pen eite pen a huampi den na le pen i vision pen kibang kai e. Ahi hang tua a vision kibang kai napi in ah, na i ci ei pawl amau pawl hong tam lo ciang a i vision pi zong kisem zo lo in ah i khen thang ni lo e, i khen ni lo. Tua bang a ia a thu tuamtuam ten maw le a thupi lo zaw ten ah ei hong khen kham in ah i vision taktak zong muibun taka kisem zo lo. A kawmkal ah kidaipam tam san na, tuate tua pawl, hihte hih pawl cih dan hong tam luat ciang a pen ei Zomite mahmah zong Kawlgam ah, bang a ia Pasian a ding a cih bang a i al zawh ding, i al zawh lohna pen tuate hang ai kha diam cih pen, ngaihsutna tampi tak zong hong lut veve maw. Hang in ah ei i pawlpi pen denai cih dan a business idea pan in ngaihsun leng pen, kipawlna khat ahih ciangin ah vision mission bel a kibang. Ahih kei leh pawlpi khat tek in zong nei ciat ding. Ahi hang tuate i a thawp ah a kung dawn ah pen A kibangpi pen ei leh lungdamna ka tangko ding. Tua pen mi khempeuh theihsa ni. Tua ahih ciangin tua pen ki-ultungsak kha mang lo in ah thudang tuamtuamte, i min kibat lohna tuamtuamte hong lian luat ciang, tuate in ah ei pawl amau pawl cih mun hong lak luat ciang, kidaipam tak tam luat ciangin ah, i thakhauh zah ding a kikhauh zo lo ahi tam cih khawng. Tua ciangin ah tua pen pawlpi vai ci ni, ei mi sung lam ah, ei kipawlna lam panin ngaihsun kei na pen khat le khat pen kipawlna a tam le a tam ding hi lel in ah, tua kipawlna khempeuh pen i vision mission pen a om tua ke kibang lo i ciangin ah a kikhen hi in ah, tua i kibat lohna pen kitelkhiamsak ding, tua tung pan a koici bang a sem khawm thei ding cih pen i ngaihsun ding hi ta hi. Kibang gai ding cih bel kei bang hi sa lo zaw maw. Pawlkhat pen ah kipumkhat ding cihna kibang gai ding, kha la kibang gai ding cih dana ngaihsun. A hiang tua pen na hi khol lo zaw, kipumkhatna cih bel i kibat lohna pen kizahtaksakna, kibang i a sep khop theihna, tua dan lamah kei bang mu zaw ing. Tua ahih manin bang a hia kipawlna tampi tak om ding pen hi mah, ei vision mission a tuam tek i sep nop, i sep zia, i tup kibang lo ahih ciang, ahi zongin tua kibang lo kikal ah kikoko ding sangin ah koici bangin a sem khawm thei ding, i minam a ding, i tual a ding in a khantohna, development koici bangin a puak thei ding cih pen eite i vaipuak hong hi zaw e. En tua i goal taktak sem lo in ah khat le khat kikal ah competition hong hat luat ciangin ah i goal kisem man lo in ah kidemna tawh kimi tum ahih ciangin ah tua zong kipawlna level pan a tuak suk leng pen i personal life ah zong tua hong kizang thei suk kawikawi maw. I personal development ding pen i goal, i planning te pen sem man lo, midang tawh, ai ken midang tawh kitekana, midang em honna hong tam luat ciangin ah pen ei kilamtoh ding sangin ah tuate in ah hong dek kik in ah kikiam suk zaw e, thangpaihna maw, lungkiamna maw, tua tam in ah hanciam ding hun zong om lo, ei thanem thapai, depression nei bang thapai maw. Tua khat zong kibang idea pen kibang gai ciang a pawlpi a zong i kipawl nai zong mimal tua teng kizom dim diam gai. Tua na hi ci pong bang wa. Tua dan pen hi a ci dan a. Ok. Na pi tak thupi a kiho nuam lai ciangin ah ka battery tam charge pak ngai. A lutlut ta hi, dai pa ma du sungah tuate zong a lutlut ta hi. Ok. Comment khawm le zong, dotnop khawm le zong maw, ya, siapa tungah dotnop khawm le zong, ya, ang gen la cin hi na. Bang a le, tua kiho kawmkawm in kidong kawmkawm thei ding maw. Hin tua kha zong gen nuam ing ei. Ina, tua hi le, zom to lai ina. Hi tengah, daipamte theological base maw ci. Na dotsak o ci maw. Tua khat dawng zo ding na ya. Tua theological base maw ci dang zo, theological base thei ve maw. Tua ciangin ah sociological base zong kihel khawm veve. Dena i ci dan a message pia le Topa Jesu ette ding hi lian ahih ciangin ah Pasian thu tawh zong kihel veve maw. Ok, tua le ZCLS a tun ciang hong zasak vo, let cian bek a tung ahi phial zong. Ok, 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 U Piang Lian. ZCLS a om in cei maw, a sawt lo in a yang, tun a lamdang mahmah hi tengah viewer te tungah zong, audience te tungah zong hong netsak te tungah ka gen nop pen bang hiam cih leh, Zomite sung lai kisin peuhmah ta hi na maw. Laibu thak a tun leh na deih leh pen, bang a le a thoh lamte pan a zo lo zaw ahih ciangin delh tangtang leng maw, delh tangtang leng. Ina gentehna ZCLS bang laibu tung ahih cih leh zing ciang bei ziau e. Mi na deih nak leh bei ziauziau ina, damin pai ning e cihte pawh hi lo. Laibu zong pen tun, ei, khangto lam kimanawh ta ahih ciangin laibu zong pen, bang a le, let cian ci bang om zo nawn lo sak ve. A yang, lam khat panin a lam na ngaihsun kei ung, Jubilee laibu, kum 100 cin laibu cihte pawh bel, om om ding maw, a yang a hih khantohna lam, lungsim lam tawh kisai, business lam tawh kisai, hih knowledge ngah ding, khantohna ding, ei hong khangtosak ding thu lamte pawl ahih leh bel, a bei ziauziau hi ei maw. Laibu bel tua laitak bang hi leh, Sia Thang Bek Mung a nuntak phazaw ci khawng. Tua ciangin ah Sia Kham Khual te, Sia Ziam Pau Pu te i gelh, U Sem te i gelh pen ya, lampi hoih zaw ci khawng maw. Ina tun laibu thak hong tungto le pen, Daipam laibu ci khawng maw. Ina, A tuntunna munah a bei ziauziau hi na tua pen. A deih taktak ten na kan paih leu cin ci kha bang gen nuam ing ei. Tua ciangin ah, bawhlung suisui in gaw neinei kibang kei mah ahi ve ci. A tel kha ngei maw lawm. Sa bu na lai gelh, a tawm ci khat hong gelh kik o. Sia pa laibu Tulsa ah a kingah tam maw Sia Than ci. Okay. Ngah US lam khang nai lo. Hi lian bel khang nai lo maw. Tua masa dan nai lo nan na laibu bel US ah om mai Tulsa maw. Okay, okay. Okay, okay. Ina laibu bel tung lian nai lo ci maw, ina tun ciang ina zong, ya, laigelh pa ngiat ina, ong tangko in cina, tua pan ina share ngei ngai ina, kitheisak kei ni ci khat zong mai a pum lo. Ina amah pen Tulsa pan hi, ina Kawlgam pan a sangkah ding mah pai khat hi. Okay. Lungdam ei. Tua leh hi, a laibu mah a lep to hi leng. I keu zong nai khat bang sat to ta hi ciangin ah. Hi, daipam kitangsakna lungsim, daipam mi na ei daipam hong tangsak. Ai ke en zong mi daipam tangsak. Tua nga pen ei kikhangto thei lo, mi mai kipul ngam lo ci leng. Tua lungsim i neih nawn loh nadingin ah, en zong mi daipam tangsak nawn lo ding. Ei zong pen daipam hong kitangsak phial, hong kitangsak phial zongin ah, daipam tangsakna pen om tawntung ning ci ni maw leitung ah. Tua pen a kantan zo ding gentehna thu-um mite bang leh haksatna om lo ding hi lo. Haksatna pen hong kantansak zo ding. Ei bang ei thungetna pen haksatna hong thuaksak ken ci ding e. Tua pen kei bang thunget ma lo hi a ci pawl kei ve. Ina haksatna bel om tawntung ding leitung nuntak sung. Tua ciangah haksatna hong phul zo sakin. Cia haksatna bangci phul zawh ding. I tuak ngeingei ding, i cia tua pen bangci phul zawh ding. Hong phul zo sakin cia thu i nget zawk ding ci ni maw. Ina daipam tanna zong tun laibu hong om phial, ahi zong a na theih phial zong a pen. Mi zong daipam hong tangsak veve ding e. Nang zong mi daipam tangsak kha thei e. Tua leh hih daipam hong ki, a ziakin ah nang bang daipam hong kitangsak hun ciangin ah, nang bangci dan a daipam hong kitangsak mah ta se leh bangci dan a hih daipam tangsakna pen kantan dingin ah, gentehna na cih zawh sawh vante dan ci ni maw. Ina tua tengah zong amah zong tua na hing thei pen i gen zeuh ciangin ah, aman zong history tampi na nei ding e, aman bangci na kantan na om ding. Tua ciah bangci dan in kantan to ding hiam ci khat. Short message khat nong pia thei dia tua tawh kisai in ah. A phi masa lo maw. Tua tawh kisai in ah bel, thu tampi tak zong om thei in ci na. Tua teng lak pan a masa in ah hiam ci leh. Tua daipam i kitangsakna a hangpite ngaihsun leng pen mihingte khat le khat kinel bawl nopna, ahih kei leh ei kiliatsak nopna, kiphatsakna tawh zong kizom mahmah kha in ci na maw. Tua khat zong, a ngaihsut huai. Tua bek tham lo in ah, midang khat en a daipam tangsak nuam i hi a leh, gentehna daipam kitangsak nopna pen numei ahihna hang, sum lo tawm zaw a neihna hang, ahih kei leh minam dang khat ahihna hang a en daipam a tangsak na hi mai thei e. Tua mah bangah tua teng thu hangin zong midang khat ei daipam tangsak thei e. Tua hi ciangah tua teng khempeuh a bulpi ngaihsut ding bang hiam cih leh mihingte pen kicin lohna a nei, mate imperfect hi lua hang. Tua ciangin ah, a khialhna, puk theihna a kinei lua hi ciangah tuate tel in ah hi leng, ei mi sung diakdiak bang hi leh tua kidaipam tangsakna hi zong daipam tanna idea pen themkhat hong nem tuam mahmah ding tua pen, a thu masa. Tua ciang a thu nihna bang hiam cih leh ei thu-um mite ciangin ah dena ka message ka gen om mah bangin ah daipam tang i kisak mahmah in ah i thanem mahmah lai tek i Topa ngiat a nung i zuihpa Topa ngaihsun leh pen a suah cil a, tua pen Topa Jesu pen daipam kitangsak nuam a, kibengteng e, a kithat nuam a. Tua ciang khangto in a thugenna mute, Pharisee te zongin a, Sadducee laitheite a kipan amau zong daipam tangsak nuam a, a thugente pen thu lak a lutsak nuam lo in a, mei bang leh sumin nuam pah, sumin nuam pah hanciam uh e. Tua a sih dong kinei Topa Jesu. Tua ciang a nang tu laitak in daipam tang kisa thanem mahmah a kun kei mi khat na hi leh, um in a na zuihpa Topa Jesu ngaihsun a cin nang sangin a daipam tang zaw thamtham. Tua pen i thalak nading i phawk ding. Tua ciangin ah nang kiliansak mahmah in ah na khuapihte khat nang sangin ah a thei lo zaw, a hai pian zaw ci ni. Tua khat na mual a zong tua hai tak ei na cihpa zong pen mun khat teitei nang sangin na ta zaw veve ding. Gentehna, ci pen nin khawmte zong pen, mi thupi ngiat lo kihhuai hi i cih mahmah hangin ah leitung a dingin a thupi mahmah mi e. Tua lam i om kei leh i gam sung i khua sung pen nin den kei ding e. Tua hi ciangin ah tua mah bangin ah nang zong, midang khat mate, amau i dinmun ahihna, social status ahi zongin ah, Ahihna tuamtuam hangin ah daipam tangsak a ne bawl nuam khat na hi a leh, i Topa Jesu mah etteh deh cin. Leitungah Pasian ahi Topa Jesu in ah pen mi a niam penpen, mawh nei penpen a kingaihsun Pharisee, Samaria numeite bang na angtong in ah mun na pia la, na lamsang e. Tua ciangah kuate gawmkhawm gilpian hi leng daipam tanna pen i nawk zo ding bek tham lai, midang a daipam tangsak i hih khak leh zong tua i hihna i sepna a hoih lo mun panin ah bang ei a kipuahphatna hong om thei ding ci ni. Tua ciangin ah tawpna bang om lai hiam cih leh daipam om lo a laizang om thei lo, laizang om lo daipam om lo. Tua te kia pen kizom e. Gentehna hiah a laizang mah leh center om ding in ah hiah a nawl om ding e. Hih center om theihna ding hiah a nawl om kul e. Sepawi bang leh a len uh om theihna a nawl teng om kul e. Tua ciangah tua daipam leh a center a laizang mi, a laitang mite, a thunei a thahatte pen kizom den, kikhen thei om lo maw. Tua ciangah tua gel pen bang ei a, ei pen a khat zaw zaw hi thei, a laitang hi thei, a daipam hi thei. Tua ciangah tuate gel sem khawm thei ding, a kiual khawm thei ding a i deih a leh i etteh ding a, i Topa Jesu etteh in hi leng tua tungtawn in ah tua daipamte khatveivei ciangah daipam tu laitakah laitang mi mahmahte zong pen hun khat ciang daipam tung kik thei veve. I Zo history khawng ngaihsun leng mah deh. Gentehna pawlkhatte sum le pai nei in ah tu laitak a kilai mi sa mahmahte khat zong hun khat ni tak ciangah a dainawl penpen tung thei. Ahih kei leh tu laitakah dainawl a kisa mahmah, zawng kisa mah mite zong Pasian lamsang hun khat ciangah a laitang penpen tung thei. Mite muan penpen, mite suan penpen tung thei. Tua ciangah tuate phawk kawm ding pian hi leng i nuntakna pen kilaitansak veva nading om lo. Tua bek tham lo in ah daipam tang kisa lua, kithanemsak kei nading om lo. Tua dan khat in ah hong dawng bilbial nam tua nang i dotna tung sai a maw. Ok, ok. Ina tua na genna sungah dingah khat ka phawk thak khat ah ka ngaihsut kik ciangah dingah daipam tang na kisak luat ciangin ah, na kisak luat ciangin ah mah Jesu ngaihsun in, amah pen a lian pen hi napi in ah, hih tengah a suah pan kipan a sih dong pen daipam na tang. Tua ciangin ah mi daipam, tua na gen ciangin ah ken ka behlap nop khat ah, a thupi ka sak tua tawh a kilehbulh lian mah pen mi daipam na tansak ciangin ah, mi pen daipam na tansak nop hun ciang, ahih kei leh na tansak khak ciangin ah na ngaihsut ding khat ah pen, na tansak ma thil hi mah na ngaihsut ding ah pen Jesu bang hi leh mi daipam tangsak nuam leh pen a tangsak thei lo ding e. Amah tua dinmun ciang na om e. Amah a lian pen e. A lian pen, a gol pen hi napi in ah aman hih tengah deng a cih dan a naupangte tawh kithuah, hih tengah lokhote tawh, hih tengah kei bang tentan ka piak ciang ka gen thei den pen bang hiam cih leh mi tawh kitehkakna, mi na et neu hun ciangin ah a kipan, mi pen na simmawh bawlna lam ngia bangmah thei lo khat zong na simmawh bawlna pen Pasian i na bawlsa khat pen a simmawh hi teh ka cih tawntung pen bang hiam cih leh, Jesu bang en leng numei paktatnu tawh pen tukhawm hi zen ahi ve. Tulaitak bangin ahi tengah ei mite bang ngaihsun leng i zahtak mahmah i siate khat ci ni. Zomite in i zahtak mahmah i siate khat numei paktat khat tawh hong tukhawm in ama nung kizaih khawm leh, ahih kei leh i mai-ah hong kiholim leh bangci mi mu tam? Tua lai-ah pen Pharisee te zong a khial lua hi lo e. A kisiangsak mahmah le biakna mi a kisa mahmah khat hi tengah numei paktat khat tawh tukhawm cih pen amau pen a sang thei ngiat lo hi ve. Mi daipam tangsak nuam leh pen a tangsak thei dang na pitak tam e, yang aman na tangsak lo. Tua daipam mi, daipam a tangsak mite, daipam tangsak huaite tawh pen amah kikhawl in ah, amah pen mi daipam tangna hong thuak beh zaw lai. Aman thuak daipam, mi daipam tangsak lo in ah, daipam a tang a thuakte tawh daipam tang khawm vet. Daipam tang khawm vet. Tang khawm vet lai. Daipam tangte sang zong daipam tang zaw lai. Tang zaw lai. Ina, tua i ciangah, i tengah i phawk gige dingah, ya, dingah zong sia khol zong ci khin ah, ken zong kong gen behbeh ngam le, kong beh ngam le pen bang hiam cih leh, daipam tang na kisak hun ciangin ah, maw, daipam pen leitung na nuntak sungah pen a bei thei ding hi lo. Daipam hong kitangsak ve a ding hi nang zong. A munmun ah, na na sep semsem a, na gamla na tun semsem leh, daipam hong kitangsak semsem ding. Ahih kei leh na khat peuhpeuh sem nuam na hih leh daipam hong kitangsak ding. Daipam na tang hun ciangah pen, Pasian aw, kei daipam tangna pan hong kipelhsak in ci lo zaw ding in ah, daipam na tang hun ciangin ah, Pasian aw, kei hih daipam panin ah innkiu suang, a thupi vet lo innkiu suang pen a thupi mahmah a dingin kizang a cih mah banga, na kei tua ding hong zang inla, hih daipam tangsakna pan kei tua teng pen hong phulto zosak in, hong nawk zosak in, hih tung panin ah dinmun khat ah kei hong lamto in, thuakzawhna hong pia in, phulngamna hong pia in. Lai Siangtho sungah pen daipam tang ciangah zong nang khasia ding hi lo. A tawntung in lungdam tawntung un ci ahih ciangah Jesu in ah lungdam tawntung ding hi ziau ahi ve maw. Na nat hunah zong lungdam ding, na dau hunah zong lungdam ding, daipam na tan hunah zong lungdam ding, daipam mi hong tangsak ah lungdam ding. Bang hang hiam cih leh, hih pen leitung na om sungah pen na thuak tawntung ding, i Pasian mah thuak ahih ciangah, tua ciangah pen hihte pelh sawm ngei lo ding in ah, phulto ding in ah, lakkhia to ding cih pen, ken zong behlap nuam ing ei maw. In ah, tua tawh kisai in gelh beh om lai dia. Ya, tua tawh kisai in ah gen beh ding bel hong kizom toto in cin, a yang a tom pen i gen i ci leng, ei mihingte a kei leh, a Lai Siangtho kammal in zang leh pen mawh neite mate, daipam tang mahmah in ah, i om laitakin ah, eite lai mi hong suaksak ding, mi thupi hong suaksak kei ding a, Topa Jesu pen a leitung hong tuaksak mate. Mawh neite, ama gal, ama thu a mang lo mihingte in ah, lai tang kik in ah Pasian tate a suak kik theih nading, mi manpha, mi thupite a suak kik theih nading in ah, tua a mawhna tawh kidim mihingte i mun ah Topa Jesu pen daipam hong tang bek tham lo, a nuntakna hong piakhia ahih manin ah, mate, tua Topa Jesu hangin ah eite pen mi thupite hi kik, a laitang thei kikte, tu laitakin ah na laitang khak leh tua pen nang hang hi zenzen lo in ah, hong sepsak khat om mate, pen Jesu in hong sepsak hi in ah, kiphatsakna lo khatvei ciang en, i laitanna, i hamphatna, tu lai i dinmun pen kiphatsak hi a, a hiang a taktak kiphatsakna om lo ci ni. A Pasian thu a gen leng tua ciang hih ka laibu sungah them ka gen zong pen ci leh, thu um mite, i pianthak ciangin ah, thu um in ah i om tak ciangin ah Kha Siangtho letsong kingai siamna, thugen siamna, thunget theihna ahi zongin ah, upna kipan ci ni, Kha Siangtho letsong tuamtuam kingai. Khatvei ciang en tua i letsongte pen, mite phattuam nading, pawlpi kilam nading ahi zongin ah, i thuppite kilam thak nading, thangah nading sangin ah, tuate pen i midangte i daipam bawl nading a zang kha thei e. Maw, tua in ah Khristian sungah, i pawl sungah daipam tang kibehlapsak, kibehlapsak. Gentehna, sia khat pen amah hong thupi pian dingin ah, tua thupi kawm ahih kei leh mission vei mahmah, mission vei kawmkawm ah tua mission veina zong pen a tawptawpna a laitan nop man, mi thupi a sawt nop man khawng zong hong hi mai thei. Mission a ding Topa ding ci-in ah i kipiakkhiat i hanciam mahmah laitakin ah midangte, i pawlpi mite piakkhiatna a han ngiat lo mite pen a nawl lam a tuntun a sui khiakhia zong ki mai thei tak e. Tua ciang a, tua dan hun ciang i ngaihsut ding bang hiam cih leh eite, pawl sungah mate, pawl sungah daipam tanna om lo theih nadingin ah eite pen kuakua ahi zongin ah, pawlpi mi ahi zongin ah, i siate ahi zongin ah, Pasian mai i hihna khempeuh kibang pai. Ahihna pen a kuamah takin phawk in hi leh pawl sung daipam tanna pen tampi tak hong kiam ding in ah, i pawlpi zong hong cidam ding, nuam ding, pawlpi mimal kim zong lawp ding in ah, tua pawlpi pen a khangto mahmah pawlpi hong suak ding cih khat zong, ka laibu sungah them na guang ding in ah. Tua maw. Ok, ok. Lungdam samsam e. Ina tua leh hih dotna khat a pai kik vat lang. Hih daipam laibu pen kuate'n simhuai hiam cih khat. Kuate simhuai phadeuh hiam, laibu cih limlim bel mi khempeuh simhuai in ah. Ahi zongin ah kuate'n simhuai phadeuh hiam ci-in ah, nang bang age ahih kei leh, numei pasal maw, ahih kei leh, putek pitek maw, kum tawh maw, ahih tua dan a khen bang hi lecin kuate'n simhuai phadeuh hiam? Tua khat, a phadeuh in maw, sim hamtang le deihsak in na cihte kuate khawng hi dia? Hih laibu ahi lo masa a zong bel, a thu in ah mi khempeuh, bai a kum ciangtan om lo mate, numei pasal kikhen lo in ah mi khempeuh in simhuai. Ahi zong nang i dotna dan in ah kua in a simhuai penpen ding, khat bekbek teel ding hi leh khangnote i lo pian maw, khangnote ken focus zaw kai ciang. A hang in ah a kum tam khinsate zong pen amau i vom thu le la khat pen a khel ding hamsa mahmah ta ci ni. Tua ciang a amau zong sim le zong hoih, information tampi tak ngah ding ci ni. Ahi zongin ah ei a kikhel thei lai, i ngaihsutna, i world view ahi zongin ah, i thumu zia, i perspective tuamtuamte a khel thei lai pen ei khangnote i ciangin ah, ei khangnote in ah sim hamtang leng, numei ahi zong, pasal ahi zongin ah sim hamtang in hi leng, tua in ah i ngaihsutna tam a tawm a tam hong khen, hong khel zo leh tua tung panin i tual sungah noptuamna, phattuamna om ding cih bel ka lametna le ka thungetna zong hi takpi maw. Tua ciangah ei khangnote pen, khangnote pen mailam a ding hi ve, van nawn lo in khangnote pen tu hun a ding hi ta. Na ci a, bang hiam cih leh khangnote pen in mailam a ding vive a kingaihsun a hiang, i tha laitak pen tu a laitak e, tu laitak in a i gam a ding, i tual sung a ding pang teng sem ding, tua pen a thupi mahmah e. Mailam a ding bekin i khin to nawn kei hi na, tu hun mahmah in zong khangnote zang in a mun pia leng, mun pia ka cih tak ciangin a, panmun pia ding, uksak pah ding cih veva hi masa lo in amau i ngaihsunna a awte uh ngaihsak in a, bang dan in a amau thu mu hiam, thu luan zia koi ci bang amau khin kha hiam cih pen, mun pia in hi leng bang a ci diam cih maw. Tua ciangah ka laibu zong a masa i zong tua i zong pen a diak diak in a khangnote a ding in a ka focus mahmah hi in, ahi zong in a a huampi in bel mi khempeuh sim thei, numei pasal, a khang cing khinsa, sia makaite kawm a takin a kisim thei ding. Tua. Ok. Tua na gen sungah hoih ka sak khat. Bang a mailam a ding kingaihsun sule mite na mailam a ding, mailam a ding, mailam a ding cin a hi zong in a, tuni pen thupi pen na hi maw. Ai ko tuhun lian khangnote bang hi leh tua i khangno lai mai in a, a zing ciang hi lo, thai ciang ding zong hi lo. Tuni hi lian ai ciang a, tuni a ding pen a nakpi tak thupi in a, khangnote zong mai tua hun ciang ka zat ding hi lo. Tun na sin pen tuni nang a ding na zat ding hi na, ni khat na theih ding khat pen ni khat na zekai pen nang ni khat na theih ding khat ni khat na zekai leh na tun ding pen ni khat a zekai tawh kibang maw. Ai ciang a, theih baih kan om lo maw. A theih baih kan om lo, tua leh i dong kitung baih ding ci khat zong ken hong gen behbeh nuam lai in a. Ok. Tua leh bel khangnote a diak a sim huai maw in a, ahi zong in a, mi kim in a, tangpi tang tan sim ding pen nakpi tak thupi hi ci, lai zong pan hong gen. Lungdam in a, hih tawh kisai in a, ei Zomite sungah zong, ei hun, ei hun cin tun zong ei hun hi lel maw. In a, ei tu a zang lian dingte ei ciang a, kei bang tuintan khong piak ka pai ciang ka gen thei zel pen bang hiam cih leh, nu le pate aw, khangnote hong vei lo kei un ci kai ve. Siate aw, khangnote hong vei lo kei un. No zong kivei un maw. No zong hun nei la, no zong kivei ding. Ko bekbek. Khangnote khantoh nading hi leh, khangnote, khangnote ci lo ding. Pilna lam ah khangnote, khangnote ci lo ding. Yangon ah kei ka sang khawl a Manglai kah suk in a. Tua kum 65 phung i Kawl lutawlte na Manglai hong sin e. Mi tua dan ahi. Nang na theih loh khat pen tun thei ding in a, kha khat kha nih zang man le zong bangzah ta manpha ding maw. In a tua i ciang a, hong vei lo kei un a ci nuam hi zaw i ngei. Hi teng a live hong ente zong in a, mailam a en dingte zong in nu le pate hong vei lo kei un. No le no zong kivei un maw. Khangnote zong mi vei lo ding, i nauzate vei lo ding, i ute zong vei tuan lo ding. Ei kivei ding, ei i vei kik ciang a mi vei ding in a. Tua ciang hih laibute khong zong tua in simhuai tak hi, tua in simhuai tak hi ding hi lo. Nang simhuai na san nang le nang sim ding hi na. Nang theih pen nang a ding hi ziau. Mi an nek pen nang na gilvah lo ding hi limlim nambat khat ah. Ya sanggampa Khual bang pen amah South Korea va tung ciau maw. Kei, ama tun pen kei tung tawh kibang lo e. Amah a tung e, amah a tung e. Kei pen laibung a om ka cia laibung e. Kei a ding a man paisak thei lo. Ai ciang a nang na khantoh nop a, nang na theih nop le pen nang na sim kul hi na. Mi vei lo ding ka ci nopna. Nang le nang kivei lecin mi pen a lulu a kivei suak hi ziau lo. Nang ia na vei kei zong nang ia kisam khat na piak ziau na pen a veite sanga nang a sem zaw na hi ve. Pawlkhatte na cina a sum nei leng maw, vate huh nuam tak nei ci. Sum nei leng ai ve tawh pen nei lo ai cia huh nuam e. Tua sa nang le nang kivei zen lecin nang na pana a val om le pen na vei kei zong a kisam mu le cia pe ziau e. Hong vei tak nei ci kul a pe ziau ziau thei ding. Thu thei nei cianga, nang thei nei cianga, a thei lo khat pen nang vate theihsak tang ei ci ci lo nang gen ziau thei e na theih khat. Le cia nang le nang kivei ding. Ci zong ken ya, Sia Khual i hong gen na tungtawn na ka phawk khat, ka phawk thak khat maw ei le ei kivei ding hiam, khangnote zong nu le pate ei le ei kivei ding hiam ci. Ken hong gen beh nuam lai ngin a. Tua hi leh, hih daipam tanna pana hong pai side effect ci ding hiam. Aw, bang ci ding hiam. Daipam tamna hanga hong piang buainate ci ni maw. Buaina a tamzaw pen ei mi sungah bang khawng ahi tam? Tua daipam pan hong paikhia, paikhia. Banga hong kilangkhia, gentehna. Daipam tamna pen banga hong kilangkhia? Gentehna i cih dan a maw, daipam kitangsakna pen gentehna ei mite nang zong thei dih ve cin. Tun gentehna i cih dan a, ei mun dang a i tun tak ciangin a ei mi pen kiphawk ciat napi in a, ei Tedim sung bang a le ei khuate mah, ei bete mah, ei pawlpite mah. Ci lai lo. Ki-usapi veve maw. Ki-usapi veve maw. Tua zong leitung tuamtuam a om ei mi sungah zong a suksia mahmah ci nei. Nusiat theih tuan lo. Zomi cih pen a toi mahmah hanga pen mun danga om buaina khempeuh zong, sungah zong om thei gige ahih cianga. Tua cianga, tua dan ei midangte gentehna US lamte bang le numei le pasal hihna hihna daipam kitangsakna om lo ding ci nei, amau equality pen nasia mahmah ci nei, issue khong hat mahmah ci nei. Ahi hangin a amau i khasum tawmna tamna tungtawn in a kidaipam bawlna kinei muhna zong om kha ding. Tua mah bang ei mi sungah zong i kidaipam bawl theihna pen bang hiam cih leh, khua i kibat lohna, i pau kibat lohna tuamtuamte khawng e. Tuate in a, a kei le pawlpi kibat lohna. Tua ciangin a i inn hoih pian, hoih lo pian cihte khawng a kipan, zum nasem le zum nasem lo cihte kikal a kidaipam bawlna om e. Tuate in a, bang hiam, i nasep khop thei ding tampi tak hong sukha, i kipumkhat theih lohna zong tuate hang tampi tak hong hi veve kha ding maw. Tua dan ka gen tak ciangin a, ei mi mun dangah buaina a omte zong ei kiangah om in, a hiang a symptom a natna kilakkhiat zia ahi zongin a causes pen kibang lo phapai ci ni. Tun gentehna in a ei Kawlgam ah i basic needs ahi a le bang hi ding, i nek i dawn ding mah e. I zat ding i pa maw le. Mawtaw khong, wifi khong pen ei basic needs level hi nai sa lo. Maw, an nek tui dawn ding tawng ma nam nak le phone i nei ngiat kei zongin a, internet lam kei zong kinungta thei, mihingte ki-survive thei. Ahi zongin a, a khangto sa munte ah i Korea mahmah phone khong om kei le, mei khong om kei le, mawtaw khong om kei le, i survive thei lo ding e. Tua ciangin a, tua pen kong genna bang hiam cih leh, mun midangte i zia pen amau kiang zong a om thu pawlkhat buaina, mi kiang zong buaina, tua buaina tegel a kibat hangin a, a causes zong kibang lo ding. Tua ciangin a, a symptom a kibat zong a kibatna ciang zong kibang khin ngai lo ding maw. Hangin a, ei i minam la kibang, ei zia i tong i ngeina i culture te zong hong tuam ahih ciang tuate zong i telsiam diudiau ding i sam maw. Tua hin ei mi sungah tua daipam tanna hangin a i side effect te gen leng pen, ni nai ci leng pawlpi vai in gen kik ni ci leng pen a kitel vai pen pen a gen ci leng, tua i upna tuamtuam ahi zongin i kibat lohna, i khala kibat lohna tuamtuamte hang kidaipam tansak ciangin a i vision pi pen kisem khol lo zo in a, a kikal a kidemna, i biakinn hoih zo ding kidem, sound system hoih zo ding kidemna, tua teng tam lo tak ciangin a ei i menggawlpi Khristiante i hihna, Zomi Khristiante i menggawlpi, i vision pi pen kisem kha man lo, a dangte ki-ultungsak kha e. I vision pi pen kidaipam tangsak kha zo, a dang a secondary te pen kimasasak zo kha i ciangin a, i zan zah ding kizang lo ci ni. Tua ciang ei mi sung i tual sungah en leng lo pen i kisakpi pen ahi le pilna ahi ciang a, pilna sang a dangte pen i ultungsak zo maw. A daipam a kisam penpen thu la khat pen daipam tangsak kha thei ciang tua hangin a, ai ci ling liang lai ei tam maw ci kha zong a ngaihsut huai mahmah thu khat in a ngaihsun hi. Ok. Na tana gen a tung ha thupi ka sak pen, vision kinei na, vision a tangtung na nga pen mission kisem na, a hiang a, in tua i mission sep pen i vision tun na nga i sep hi lo na, vision, mission dang a kitai zel sak ve. Tua i tai zel pen a i buai na maw. I vision a tun na ding a i mission kitai lo gentehna, Kawlpi pai nuam cina vision nei napi na Kawlpi lam pai vet lo e. Tedim lam kah den kei e. Tung ngei het lo ding na le. Tua i ciang a, i vision kinei tek napi na, i vision a tangtun na ding a, a lampi ah pen kuamah pai nawn lo in a, mission ni kisem. A i mission pen vision tun na ding a mission hi nawn lo in a, ei buaina tuamtuam hi na ding a, a veng na ding, ai kei le ei buaina pian na ding khong a mission kisem e. Leitung pen mission sepna gam ahi ve, a hoih, a hoih lo phamawh lo. Mission ci pen sepkhiatna ahi ciang a, na sepna gam hi limlim, mission sepna gam hi na, na vision a tangtun na ding a, na mission sepsep pen na vision a tangtun na ding mah hiam a ci nuam zaw hi ngei. Tua i mission sepsep pen i vision a tangtung nading mah hiam, a lampi mah hiam? Pawlpi sung bang hi leh kipawlna ahi leh zong e, gentehna kipawlna bang maw, kipawlna bang a vaisah mahmah khat om ahi ve. Kei bang galtai khawng cianga huhna pia khawng khat veivei pai thei inah, tua cianga ka theih khat pen, nang zong kipawlna khat huh nuam hi lo, nang mi khat va huh nuam. Nang huh ma ken va huh e. Kei huh pen a theih ciang nang huh nuam nawn lo e. Ka gen nuam ah, siang gen leng nang heh e maw. Nang i huh sawm khat ken va huh kai cianga nang heh e. Tua dan kong ei ni su om khelkhel i lamdang ka sak maw. Bang ci leh nang a huh nuam taktak hi lecin nang i sum bei lo a, ai ke nang pen ama i needs taktak, a kisap taktak khat pen a pia nuam taktak hi lecin pen nang na pia kei zong midang khat a pia zong pen nang piak ding sese hi lo na ut pen ama i kisap pen a ngah ding a deihna i cianga midang in a pia zong a nang lungdam ding e. A yanga tua dan khawng zong om ka cin omna a lamdang ka sak mahmah maw. Dinga a tuamtuamte sang a lamdang ka sak zawk pen en huhna va pia inah mi khawng na heh kei e. Amau piak sawmte va pia kha i cianga inah a taktak a mi a vei hileh a vision pen gilkial khat gilvah nading hileh midang khat in a gilvahsak zong amah a lungdam mahmah ding e. A yanga hi dan hi lai ve. Tua pen dinga nek le dawn khawng ka gen bek hinah pawlpi khawng a zong hi dan hi. Khat inah mi khat pahtawi nuam inah, hun pia nuam ai kei le pahtawi nuam inah ama piak ma pen hua lama pen hun a piakna le aman sam nuam nawn lo e. Aman ama ding tutna om nawn lo, pulpit om nawn lo. Ka gen na mah, nang amah a pantah nuam ai kei le nang amah pen hun a pia nuam taktak hi lecin midang in a pia zong a pen bang phamawh. Ama kiang pana message a deih taktak hi lecin, ama kiang pana thuluan pen, thuluang pen a deih taktak hi lecin koi pan a luangsak na lungdam ding e. Ai nga hua pawlte na sap le hi pawlte sam nuam nawn lo. Kei Mali bangah thei peuhmah ci khawng maw. Kawlpi khawng a zong tua dan hi peuhmah inah, kimumun maw, kimumun ci dan khawng ngei inah lamdang ka sak maw. Tua dong a vision dinga cina i vision, i mission sepsep pen i vision tangtung nang hi lo tangtung ai cianga dinga i cih, daipam tansakna pen tam lua e. I vision taktak a sem i leng daipam tansakna pen kinei man lo ding e. A ci nuam zaw kai ve leh. Tua kong gen toh deuhdeuh teng pen i vision taktak pai ding hi leng pen daipam tansakna, mi khawng neu muhna, mi khawng kona, mi khawng tawh buai luatna pen kinei man lo ding e. Mi nasep khawng tawh kibuai man lo lo ding ci la lo. Ina tua ciangah i mission sepsep pen i vision a tun nang ahi ding pen thupi mahmah e ci nuam hi nge. Tua hi kisai, tua tawh kizom a bang hiam cih leh, a nidang bang hi leh tua lam ciang tua lam om nawn kei leh ei lam a hau piante kei leh a business nei sumbuk neite khawng hi leh pen amau customer te pen daipam tangsak nging ne kei ne au bawl kei ci dan e. Khawng hi na bang ai a business idea tawh kikhai lo mahmah maw. Tua khawng zong hi in tua ciang den a ci, vision sem man lo mission i sep zia tawh a buai ve pawlpi sung bek hi lo hi kipawlna, gampai khawng zong gen ding tampi tak om in a gen huai lo a gen ngam lo thu zong tampi tak om in a tua bel tua ci koih ding liang zong hi na. Okay. Ina, nuam mahmah ina, i live pen bangzah sawt ta hiam cih leh, nai khat val ta lo lia. Nai khat le a langsat lian ding hi ta hi. Ina, tua hi leh, hun zong sawt pianpian a mailam ah zong. Kei zong, tu teng nasep buai teng tawh, i dan podcast kong kizin nawn lo ina, online pana podcast hi ding kei hiam, hi dan a khat le nih ina phattuamna ngah khak leh ci a kipan, i zel ding kei hiam ci ina, hi zo lo maw, hi zo lo zel ina, page zong om, YouTube zong om napi ina, kitang zo vet lo ci ni maw, a van zong om, a ni zong om, Pasian zong damna hong pia, a mei zong om, a wifi zong om napi ina, kisem zo lo ci ni ina, kei zong tuni tak ina, Sia Khawl tawh lai gelh tawh kihopih ciang ina, Kei zong thanak ngah ing cih khat zong maw, hi a thu bek hi lo in ah, kei mahmah in hi dan podcast pen kei nop ka sak ngiat pen hi dan holim hi in ah, paupau ding in ah, ciakciak ding. Gamdangte pawlkhat bang ka et pen, Elon Musk te a bang khatvei ka et pen nai 6 bang e pau. Pau ci bu e, pau, pau in ah coffee khong dawn mawh khong le na om hi. Tua discussion a ut hi in ah. Ciang mai lam ah, a men hong dok pak leng i daipam tawh kisai in ah, tua a kisai in kawp tam bel thei lo. Mai lam ah debate culture khong Zomite neih huai na sa hiam? Ci khat zong tua khat, short question nong nong pak ngai. Ni bel ka dot tawntung hi maw? Tua bel a hoih lua ci nei maw? A hiang in ah, nung ngam nung kem, Facebook khong a bang teng thei in ah. Ei mite le debate kammal lian pen om lo hiam ci khat zong om maw? Kinial, kam tung nung kipuhna dan kihat e. Ken bel debate ei pau a a let lian dan kei idea dan a kidik nialna maw le. A fact tawh a bang tawh evidence tuamtuam tawh kinial kihona, tua i kihona tungtawn a khat le khat i phattuampih ding. Ken te na ken ei te gel a ki debate ding hi leh nang i na support thu le late zong pen ken kong pai kik nading a limtak a ka kan kul e, ka study kul e. Tua mah bang a kei standpoint zong nang na tel mahmah kul e. Kei sang bang na tel zaw kha nang debate pen keng zo ding hi lai e. Tua ciang a hih debate tungtawn in ah, ei te gel pen i muhna tampi tak kihong tuam ding, tua ciang thungaite zong tampi tak hong phatuam ding ahih ciang a zang thei hi debate culture pen zang thei na phatuampih mahmah hi. Ahi hangin ah tua debate level taktak i tun zawh nading in ah ei khang ah a hamsa diam ci khat maw, khang khat khun ah bang ci diam ci khat i ngaihsutna i ngincena tawh hong kisai ding. Tua ciangin Benai ci dan in ah i vision mission i tel sinsinna tawh zong kisai ding e. Tun gen pen nang kipawlna khat nei, wave a kipawlna khat nei ding ci nei. Ken tua hong nang i na vision mission hong tel cian lo pi a nang i na sepna pen hong wave phan ni lo leng pen kei a kician lo pa e. Gentehna ken kei ngaihsut dan, kei muh dan tawh nang i wave a kipawlna pen hong taisan nuam ding in ah. A hiang nang pen kei thu hong dong lo e. Nang i na vision na mission hong sai. Tua dan nang a kalsuan e. Tua na vision mission tel lo pi a ken nang hawm thawh den leng pen kei a mi bang lo e. Tua dan pen ei mi sung kitam pian e. Tua hi ciang a, hi dan debate level tun theih nading in zong pen, Benai ci dan in ah, kei business sin pai ciang a, business idea kan ngaihsutna pen, i vision mission pen i tel sinsin kul e. Tua tungtawn in ah, tua i kipat lohnate, kitelsiamsakna, kirespectna base in ah, tua tung in ah kiho thei leng pen, hih debate bek tham lo in ah, debate sang in ah sang zaw na tampi tak kisem khawm thei ding, kikalsuan khawm thei ding. Bang hiam cih leh, tu laitak in ah i kipat lohnate, kirespect lo, kizahtaksak lo i ciang in ah bangmah kisem khawm thei lo e. I minam taktak a ding bangmah kisem khawm thei lo e. Bangmah kisem zo lo e. Nang zong Zomi hi, kei zong Zomi hi. A hiang in ah nang i na vision mission le kei i vision mission kibang lo. Tua gel kikal ah nang i na vision kei ka vision pen Zomite a liat nang a minthan nang a hoih nang ci nei. A hiang en tua pen awlmawh kha lo, ei te gel kikal ah i vision a i kelkel lo thu tua khat, i mission set dan tua buai, lamkal thu tawh buai ei ciang a. Tua ciang a, ai kia le i Zomi taktak a khantoh nading sang in ah nang i kipawlna, kei kipawlna a lawhcin zawk nang. Tua gel kikal pen en i vision na laih ci ni, i sep zia na laih e. Tua hi ciang a tampi tak kizakai maw. Tua en i gen a bit maw hiam cih leh, tua debate culture tua nei zo leng hoih lua maw. Tua ciang in ah tua debate i mang ia, ama i a concept zong i tel mahmah kul ve maw. A hang in ah ei pen a kikam tung nung tu nuam a kizo nuam hi e. Bangmah facts ahi zongin evidence nei kei ta leng zong i kam ngiat a gual zong nuam i hi ciang a, tua khat zong pen a theih huai le a pilvan huai mahmah. Tua hi ciang a tua dan i sep theih nading in tua debate i a culture ahi zongin a concept zong tel in, tua ciang i vision mission te kitel zahtaksak in leng tua debate culture kizang thei ding bek tham lo in ah a za ngai te in ah tampi tak phatuampih ding. Tu dong bel kisem zo tak nai lo maw, Pasian thu zong ngai ngai ve zong in ah thu tuamtuam ci nei debate ding. A hanciam huai hi a, khangno te a hanciam huai maw. Na ngai le, tua khong nei sawm hi. Khangno te hanciam sawm na ci ta nong, khangno nei ciang a na ngai na hanciam sawm na. Tua dan bel hanciam ding, hanciam huai mahmah, ei hang in ah, ei lai zong nei lian khol lo thei maw. Ei lai nei lian khol lo thei. Tua hanciam ding kici na sawm a mission peuh peuh kiel ken cina pawlkhatte a debate zong a siam om e. Tua ciangin podcast zong a siam deuh om e. Thugen, Pasian thugen a siamte khempeuh podcast siam lo. Mi tawh hi maitang kituak conversation kiho ve a siam khol lo. Tua ciangah ei kivakna zong a tuam vek le ei uk zia. Ahi zongin tua dan lam le debate tungtawn a midangte dinmun khat a convince nuam, a convince zo zong om thei ahi ciangah tuate in a hanciam huai lua. Le a sep huai mahmah ci ni. A yang hi debate tawh kisai maw, kei muhna gen pen a nung a bang Sharikat te khawng bang e. Debate pana hong khangto ci ni maw. Mi theih ci ni na, turning point khawng pana debate, college tuamtuam khawng a pai na debate nei kawikawi te ciang a ua Jubilee. Theih dih la ci maw Jubilee online a tua debate a na sa mahmah Sharikat te khawng a kin liang nau. Tua le khawng zong en leng pen kei muhna khat ah debate pen host om ding in a, number host om ding in a, number nihna a langlam a ten a thei kei zongin a pum nial zong ahi lam pana, bang a gamdang te tua dan na hi lai ka cih nopna. A pil tuk tawh kinial na hi sam lo. Theihna kikim te na kinial sam lo in a, hi teng a khat pen a maizum sang nop man ahi kei leh a thu khat a nga kinial nop nop kinial in a, a yang a hi a lang khat pa in a tua nialna teng pen aman a phi na nei e. Na dawng thei. Khat in nei le zong lem a yang a tua pen host kisam sa pen maw, host kician om. Host om ding in a tua hi le bel ka ciang Zomite zong bang hun ciang kipan ding cih pen i kipat kei le bel ei khang a zong kipan lo ding ka cih nopna. Hi dan a Facebook bawlpa cih dan a na hempeuh pen a hoihsa, smooth sa hong piang khia lo in a, i pat khit ciang a damdam a kipuah toto, kipuah toto in a, Facebook a bawl cil khawng a zong a man gen kei in a bangmah hi lo. Like bek hi in a, comment zong om lo, share zong om lo, tua pan comment hong om to, share hong om to, tua pan like pan a love hong om to, care, share hong om to, tua ciang a angry ci khawng om in a, Covid bang ciang a pen care bang hong om to ci ni maw. Covid hong pen to ciang a in a, tua dan a om toto kipuah. Tun nidang a pen Facebook pan a sum kingah lo, tun pen Facebook tawh mi pen tampi tak hau ta. A man a genna pen na khat peuhpeuh pen a kibilap toto hi ci in a. Tua ciang a, nang i ngaihsutna a kipan bang hi leng, bangci dan a kipan leng hoih na sa? Ken tua nai teng a zong debate a uk zong om ding e. Hong en zong om kha ding, mailam ah zong ngai khat om ding. Uk mahmah napi in a kipan ngam lo. A ke uk mahmah napi in koi dan a kipan ding ci a thei lo te bang nang i advice bang nang i platform zong om lo ci o. Platform zong om lo. Nang i ngaihsutna koi dan in idea na pia thei ding hiam maw, zaza man ci lo, nang i opinion maw, nang i ngaihsutna, nang i thupom zia pan in a, nang i view pan. Tua dena Facebook na gen tawh hong zom kik leng kipat khiat nam lo a bel gualzo nam lo maw, ka laibu masa bang ka gelh thu maw, kipat nam lo a gualzo nam lo om ngei lo maw. Kipatna perfect ding ci hi lo in a, kipan khia le tua tungtawn a kidevelop to ding, develop to ding na, tua tungtawn a gualzo na kilo ding hi. Tua debate tawh kisai gen ni ci leng bel, gentehna, a kipan gen om nai lo, tua ciangin a nang kei ka ut mahmah zong, a platform mahmah zong om lo ci ni. Ken mi khat va seng khaw ding in a, ki debate ni ci leng zong, audience ding zong om lo mai thei ding, ahih kei leh a kikal ah a palai, a host a sem ding zong om lo mai thei ding ci ni. Tua ciangin a tua dan a sem thei ding, kipawlna ahi zongin a, mimal ahi zongin a, a hanciam khat om hen la, tua tungtawn a lunggulh te, ahih kei leh a thulu bel zong hong bang ia, telsiam huai ve maw, a sensitive luate zong la hong hoih khol lo ding ci ni. Khangnote, pingiapi mahmah ding ci ni. Tua zong kisai kha ci na, pingiapi mahmah ding. Sensitive lua le zong pen hong hoih la khol lo ding maw. A huam kim thei thei ding, inclusive thei thei ding le, constructive thei thei ding. Thulu debate lam khawng bang hi leh, tua hi leh, a ngaite ding a zong, knowledge zong khang ding, tua ciangin a, debate zia zong. Tua dena debate zia bel a nam tampi om in cin, tua British Parliament te i sep dan mah le bel a polite group li bang kikhen in a, khat in a, a debate thu a gen ciangin a, amau i standpoint gen in, tua ciang a lang khat in zong minute tua la kiciang amau i gen, tua tungtawn a khat in a rebuttal kik in a, evidence tuamtuam tawh, tua ciang a lang khat in thuk ci dan maw, mi li bang a kikhen a min, tua dena na gen dan in a, nih ngiat, host khat in sem ding in a, minute limit ding in a tua tungtawn a kihona zong om in cin. A zo a lel cih bel, om zong in a, a hamsapi ding zong hong hi kawikawi in a. Tak ciang in a, bang a ia, a hun ahi zong in a, ahih kei leh den na na cih dan in a, Mikangte zong bel kinel phangphang zong om veve maw. Tua ciang a dang na zate zong pen a zo deuh ding tawh kibang e maw. Pawlkhatte a thu pen kician khol maw pen e, a thu gen ciang presentation a siam ngiat deuh om e maw. Tuate zong bang e a, a support deuh zong om ven cin maw. Cin na a zo a lel bang mipi thapiang nai kei le a tuamtuam tawh tel ding bang hi zen cin tua pen se lo mai thei tak cin e. Tua khat hi na, a pankhia ding bang om in hi leh a kizui hi in hun lel in cin a, a pankhia a om nai lo bek hi na. A din pankhia le bel hoih kisa ding, hoih sak lohna zong om ding. Tua bel mihingte zia hi lel e. Thu khat piang ding na hoih a sam i hoih tha lo bang ding. Tua kikal ah a lungkia lote, a sem suak zote a om in hi mai leitung zia teng. Tua ciang nang bang pan ding in a, a na panna tungtawn a, ai, hong uiphan tan zong tam mahmah ding, hong sap thapiak zong tam mahmah. A hiang tua uiphan tante kizosak ding maw, thapiaknate kimakaisak ding, tua tungtawn a mi khat i a gualzo ding, a gualzo lo ding tampi tak kinga a zaw ing. Tua bel i gentehna ci ni. Tua hin tua dan om thei le bel hoih maw, tua ciangin a tu laitak bang hi Zoom online tung pan om ai ciang a. A hiang hi thei le bang bel hi physical offline in a om thei le bel lunggulh huai tektek zaw lai. Tam tam a hiang tu laitak i gam ci ni tua bel hong hamsa mahmah ding ci ni. Hi online pan le person a i kimu ngiat pen tampi tak hong ki lamdang veve sa lai in kei bang maw. I attention piak dan ahi zongin a, i thutel dan ahi zongin a, tampi tak tua ciang a online tawh kinga kai i cih tei sam hang a pen, aw gamtawng lam a pen a hamsa pai, Kawl kim teng, Tedim kuam teng e. Gamdangte a ding lem bek hi a, gamdangte zong a tawntung a na ngai zo tuan lo, hun ngah lo, na sem ai ciang a. I nung ngai kik sang a, a kibawl hun lun lian a, i ngai pen manpha zaw lai e, feeling zong om zaw e. Tua khat om sai, Zoom khawng zong maw. Tua kei ngaihsut dan opinion maw. Okay. Ina, lungdam ei, ina, nai zong cing to doidoi tai ciang ina, nai kha le minute 41 bang pha to tai ciang ina, tua nang i muhna teng nong hopsa zong lungdam mahmah maw ina, mailam ah a kei bang kisam sa pong, ken zong pan ding cih bek hi lo ina, kisam ka sak khat. Kawlgam ah bang, ka hun hong sia lian kei le DVB te i debate te bang bel kei bang zak nop sa maw. Ina, tua pan a i thutheihna tampi, aw hi dan zong a om maw, aw hi dan zong a om maw, ci kithei toto e. Kei bang tua Jubilee te i debate bang bel ngai mun ina, zak nop sa. Ina, amau pen pastor khat le biakna a thupi sak mahmah le biakna nei lo mi 20 bang kinial ci dan khawng e. Gentehna ina tua laitak bang, Zomi sung bang ina tua laitak laibu hong pawl pen gentehna, ya, bang le sia Gina bang, sanggampa bang hi le, siapa bang hi le, numei pastor. Numei pastor sep khuan pen tu laitak bang USA, bang a la biakna kipawlna te na, tuni bang lai khat ka muh vat pen khang ngiat, numei pastor om thei lo. Tua teng e bang amau muhna kikum ding, cia kipan e. Amau pen ding a na cih dan a, lam khat pan en i lau, i lau veve tua na gen na tungtawn a, a sensitive lote kinial lo ding ci a, yang tua tia bang bel khai sai. I ci ling hi ve i na leng maw ka sa ciang. En pen sensitive ding a i ngaihsutte pen ei a ding kisam zaw na hi, i lau piante pen a taktak i kisam na hi zaw i lau i ciang. Tua mun a maw Gracian a thupi a maw. Ei a dangte tawh kibat lo na pen pen te na i gen a zong pa i na. En a thu le mi khen thei khol lo thapai. Tun thu nang le kei thu kinial ding ina. Tua i thu kinial pen i thu a khawlsak lo ina. I personal ang tung e. Ken nang ngen thei nawn lo maw, ai kile nang kei ngen thei lo. Tua dan a kitai e. Tua ciang a ei mi sung i buaina zong tua hi pi pen e maw. Tuni ciang tua mah kibuai lai. A pi cing mahmah ding i upmawhte zong na tua ciau. Gentehna ina pawlpi sung a kigen kilen lo ina. Ai hang gamvai hang a la, gentehna ina pawlkhat mate, ai kile, party vai zong, party a deuh kibang ding ina, ai zong ina, thu khat hang ina, gamvai hang a muhna hong kibang thei nawn lo ding, ahi a le, tua gamvai hong pawlpi sung hong lut pi ina, pawlpi sung a a sep khop theihna te khawng pen tampi tak hong kitaksak mawk e. Tua pen a poi mahmah e. Tua ciang a, tua debate a zong tua dan khawng hong om zenzen le hong hoih het lo ding e. A thu le mi i kinial pen mun khat a koih ding. Tua ciang a khat le khat kikal a i professional i kizahtaksakna zong koih ding. Tua zong a thupi e maw. Tua i kia le, i kizopna pen tampi tak hong suk si tektek mai thei maw. Ya. Ci khan bel a sai. Ya. Thupi ei tua zong thupi ei. Ina a mi tua kei bang tua kong debate ka ci ci zong kei zong 2019 lai zong siamsin seminar khong a debate Ni lai. Debate a zong kei bang ko kiden ina. Ka debate pi a tawpna ko final ka bang hina tuate bang ama heh a suak e, kei ang mudah a suak ci bang ma. Ciang a ka pawlpi uh zong tua dan debate mah nei ina. Tua debate kidenpih pen ina a mi limlim a mudah suaksak ve, kum khat bang mudah suak ina, a thu kinial hi lo na mi bel hi na. A hiang a, mailam a bel i pat lo phamawh ngeingei ding ci khat maw. Hi pen i khen theih hun zong om ve maw. A mimal a i kimudah suak lo hun zong om ding ina. A hiang a tua ding zong bel mi bel tel tampi tak tel kul ve maw. Ina a thu lawlaw sia bel kipat ding hamsa veve ina. A hiang a tua dan a kinial thei ding le a mi le tua i ci hang pen Zomi bup i sam lo e. A mi le a thu pen a khen thei mi zong tampi tak na om ding maw. Na om veve sam ding ina. A khen thei lo bel zong a laitung a a ciakciak teng ci mai ni na. A khen thei taktak zong mi tampi tak na om ding ci ni na. Ok. Lungdam ina tua le, i hun tam na lo pai ni na i tengah comment zong tampi tak om ina, na sim kikkik nungin maw, ina lungdam mahmah ina, hi tengah bang, Sumpi comment bang ina Khelinpi le Sia Paupi te debate bang bel ngai kik le uh cin, ei mite a ding a hamsapi ding khat hi vaw. Nung ka zonzon le mu zo nawn lo keng. Ei mite sung a pankhia bel a om suakin, a pan sunsunte in kiheh suah pian dan lo lo lulu. Boxing kitum ding bang dong hong tung uh phial mawk. Host bel Sia L Tuang hi ci. Aw, Lian Lam Tuang maw, Sia Lian Lam Tuang. Malaysia tua Full Gospel a youth pastor pa. A pan a om lo sa khaleng cihna hi pong ci. Ok, ya. Tua dan zong hi thei maw ina, ken bang thei pi kei mah hi pen. Ina, zong mu kha lo hi ning ina. Ko i neu lai khong a tua hi in cin maw. Ko i neu lai thupiang khong hi kha in cin a. Ina, lungdam mahmah ina, tua le tuni i tawpna ding ina, hun hong pia, Sangkapa tung lungdam mahmah ina, Daipam laibu tawh kisai ina, i mipi audience te tung ahi zong ina, Zomi a en kikkik laite a ding ahi zong ina, na laibu gelh nat nai lo nat nai zong ina, Daipam tawh kisai ahi zong ina, nang lam pan ina, na gen nop kammal khat le nih om ding hiam cih khat mah tua teng a om, tua teng khit ciang ina kei lam pan ina, tawpna cin ina, tua pan ina, i podcast a khawm hi leng mah. Ok, lungdam ei tuni tak, hiah duration sang lam pan a, hun manpha hun limci hong kithuahpihna tua lungdam mahmah maw. Tua ciang ka laibu masa na nai lo natna zong, Malaysia bang le a bei ta hi na hong kikan kik pian ina a sawt lo ina zong, hanciam kik leng tua a lunggulh mahmah ina. Tua ciangin tua, US Tulsa bel, sanggamnu siamnu kiangah om lai ina cin maw, na nai lo natna laibu pen. Tua ciangin a tua a nihna Daipam hi le bel tua laitakin a Korea, Malaysia tung khin maw, Yangon zong khin a Malaysia hi le, i Zozomte, ZAM, ZRC te i zong na, tua ciang NEO te, tua ciang pawlpi ZCA, tua ciang Agape, tua ciang ina Full cite a zong, kilei thei in cin a maw, na pai hun uh ciang na lei thei ziam na te ci. Tua ciang Kawlpi lam bel, mai kha sung khawng a tung zo diam maw, ZCLS a zong a lei thei in te ci tua hong gen nuam ing ina, hong leisak teng simsak thei in lungdam mahmah ina, kha le nia phattuam ngai ina, i ngaihsut zia, thumu zia kikhel ding tua pen ka thungetna le ka lungnuamna hi cih tua hong gen sawnsawn kik nuam ing ina, tuni tak hiah hun manpha hong ngah cih sanggampa tung lungdam, hong view khempeuh comment hong piate tung zong nakpi takin lungdam hi cih tua kei lam pan ina hong gen kik nuam ing ei, lungdam mahmah ei. Ok. Lungdam ina ko lam pan zong Viva Podcast lam pan lungdam mahmah ina, hun manpha tampi tak, Korea bang hi le tam le bang zah sa ta maw? Tun khat le lang. Ok, nai khat lang ina, Pasian deihsak in cin a, amah zong hong hak zo lai cin ni maw. Ina zing ciang bel na sa, bang la sang tawng a cin maw hi, holiday dan tam thei lo. Ina zing ciang san ni ai ciang a ai dia, sang khak. Yeah, ok. Yeah. Ina, phat om cin ina, ei lam pan ina hoih lang mahmah ina, lungdam mahmah ina, amah hun manpha tampi tak pia ina, Pasian in ei mite a ding kisam a sak mahmah. Bang hiam cih leh, kei thupom zia khat ah, Abraham i zino cin i maw, Hagar le Ishmael te bang pen hong pusuak ciang a, Sinai gam hong tung ciang, a tui dawn ding om lo, mu lo, ina, Ishmael bang pen a si ding hi ta, dangtak a si ding. Pasian a mit honsak ina, tui va mu cin i maw. En ka gen na bah, Pasian in kisam a sak ciang a, a omsa gige khat pen hong musak pan. A om khin lo na hi, i daipam tamna zong om khin lo na hi e. I lungsim natna om khin lo na hi. A hiang a tua dam nading pen zong laibu zong mi zong thei tek mah, a hiang a tua dan laibu suahkhia ding cih pen zong, bang ci ding hi a. Pasian hong musak, ahih kei leh kisamsa ta ahih ciang hong lakkhia hi na. Tua a lakkhiat nading a hong zatsak Sia Khawl tungah zong a lungdam mahmah hi na. Pasian tungah lungdam hang cih khat zong maw, tua khat zong gen nuam masa hi na. Tua ciangin ah hih laibu natna hi lo natna a simsate ahi zongin ah, daipam laibu a sim dingte a simsate ahi zongin ah, hih laibu na simna tungtawnin ah, hih laibute pawl pen tatcian hi lo maw, tatcian ka cih ciangin ah, khantoh nading zong hi lo, ahih kei leh lawhcin nading zong hi lo in ah, nang mihing hihna thei ding. Tua na theih khit ciangin na khantoh ding bel nang le nang in na lungsim na puahtoh ding hi na, nang le nang na kithupi sang, nang le nang hihna na muh nading ahih manin ah, ahi pen laibu man zo a sim ding pawl zong hi lo, ka man lo phamawh ding cihte pawl zong hi lo in ah, sim teitei le tel dong a sim ding, man ding a sim ding hi lo in ah, man ding maw, a patpan a tawp dong man ning ei ci a sim ding lam hi lo in ah, limtaka kiciantaka sim a i zuih ding le i tel ding laibu nam ahih manin ah, tua kha zong ken, sim khinsate le a la ngah khinsate zong a hawm sawn, tha hong pia nuam le hong zawn nuam ing in ah, a ngah nai lo, a sim nai lo te na lei hamtang un in ah, hih dan laibu pen Pasian ei a dingin ah, tu in ah i mipi tungah, i mipi khut tungah maw, sim theih ding hong tungsak ahih manin ah lungdam mahmah ing ci, i biak Pasian tawh lungdam ko hang in ah, hih laibu pen, a ding a cin hong kidotna om, dungzui in ah biakna bei zong hi tuan lo, hih leitung kipawlna bei zong hi tuan lo in ah, i mihing hihna tung a ki-base ahih ciangin, tua sungah mihing hihna ci ciang biakna zong om ve, kipawlna zong om ve, veng le pam zong om ve, pawlpi zong om ve maw, a lawm le gual zong om ve, innkuan vai zong om ve in ah, tua teng khempeuh huam kim a mihing hihna dungzui a, i theih lawh phamawh, i zuih lawh phamawh le, i kan loh i theih lawh phamawh laibu khat ahih manin ah, tua zong sim hamtang ni ci kan hong zawn behbeh nuam hang in ah, mailam ah zong Sia Khawl zong Pasian in ah ama tung panin ah hih khaici pen, hih meikuang pen hong mitsak kei hen la, laibu hoih nono mede Zomite ding kisam laibu tampi tak om in ah, ZCLS khawng va pai in ah, laibu sai tuamtuam va pai leng pen, laibu pen kim zo nai lo maw, tua omsate pen mawhsakna khat zong pha lo in ah, kim zo nai lo. Jubilee laibu zong om ding e, kum za cin laibu zong om ding e, biakna laibu zong om ding e, ama tangthu gelh zong om ding e, om ding in ah, a hiang ah tuate khial lo na kisam lai ei. Laibu khantoh nading, sumbawl zia, mi mai a thugen zia, public speaking zia, kitan mah tuamtuam tampi tak om lai. In ah tuate pen damdam i hanciam ding ahih manin ah, Pasian in, Sia Khawlpi hih lamah hong zatsakna dungzui in ah, mailam ah zong laibu hoih nono hong, ama sung panin ah hong phulsak a, amah zong, kithatualsak paih lo in mede, hih a kuang Pasian in a kuangsak, mei pen hong sasak den in ah, hong tawhsuah den in ah, mailam ah ei a ding, ei mite a ding laibu tampi tak, a bawl zo tawntung, a bawl zo lailai ding, Siapa Sia Khawl a suak nadingin ah ko Huiva Podcast le viewer te tangin ah, kei, bangci ding hi a, thupha paina ci ni na maw. Ina tua ciangin ah tuni takin ah genkhelh, sutkhelh, kikupkhelh khawng a om le zong maw, no i ngaihsutna, no i thupom zia le no i muhna tawh kibang lo khat le nih om le pen hong na ngaidam unla, ngaidam mawhmah hong na koihsak unla, hong nusiatsak unla, hoih sunsun khat le nih pen tawm ciamciam in ah mede, i nuntakna zang leng pen mi a ding hi lo, ei a ding manpha ding, ei manpha le pen i innkuan, innkuan khit ciang i pawlpi, i Zogam, i Kawlgam, leitung a ding a zong manpha kha ding hi ci maw. Tua pen, ken hong gen behbeh nuam lai ngei. Ina hong etsakte tungah, lungdam mahmah hang ina, mailam ah zong hih dan live panin ah podcast a lem theih le zong holimna neih zel ding zong hanciam zel lai ni ci maw. Ina lungdam mahmah hang ina, hong etsakte tung le hun hong pia Sia Khawl tung lungdam mahmah ci ko lam panin ah, hih pen genna tawh, a khawl bawl hi ni na, Sia Khawl pen gen lam lai dia. Lungdam ei, tuni tak kihonate bel, personal opinion kive hi maw. Ya. Mawhsak nopna, khialhsak nopna hi lo, genkhelh, paukhia lam ah le zong kitelsiam ina, a hoih sunsunte kizelsak zaw ina, a hoih lote nekcip leng tua khat tua ken behlap nuam hi, lungdam mahmah ei. Ok, lungdam ei, lai vekpi tungah zanpha nei le, zingpha zong om ding, zanpha zong om ding maw. Ok, tua lam nei le, ok, lai fang khak phat ni.